Hello. Huiva podcast pan khat veng mawk kik lai lawng e. Tuni in ah Malaysia na zin kik pak ing in ah, Malaysia ka tun sung in ah tun Zoom ah podcast pen nih man khin ta in ah tun a thumna mah Malaysia ka tun kik zawh. In ah tuni in ah cikmah ka lamet loh leh hih Huiva podcast a ding a thupi mahmah nasep khat ahi. Bangci ding ia, tuma kum 20 lai pek a media lam tawh kisai a mare, a matai khensa hi. Ei mite a dingin a thupi mahmah media platform khat ahi Tongsan Media founder pipa le hong phuankhia pipa Sia Kham Pek pen Norway panin ah a tanu hi tengah Global Zomi Lengthe ah kidemna kihel in ah tua tengah tate i ukna khat ahih kei leh tate masuan khat thupi sak kawm le ama i vai tuamtuam tawh mene hong zin sung in ah tuni in ah Huiva podcast a dingin a hun hong pia in ah tuni holim khawm thei dingin man ah lungdam mahmah ung ci a masa in ah gen nuam hang. In ah Sia Kham Pek in zong hun hong piak lungdam mahmah ung ci a masa in hong gen nuam ung ei. In ah ko tuni podcast pen bang kuate in thupi ding hiam cih leh hih media lam tawh kisai in ah tun zong khangthak mi tampi takin media lam kisem ci ni maw, kisem to ta in ah tua hi leh nidang a khuahun haksat mahmah hun sungah media nasep zia mane a awlna le haksatna gentehna in ah bang tawh kibang hiam cih leh tan 10 a gualzo a siam mahmah, lai a siam mahmah khat a dinga pen bang bang ahi zonga a mucu lai-a ABC bek a thei pen va neu muh theih lo e. Bang hiam cih leh ABC bek a theih, a thei siam mah nun amah a hilh man amah hi ciang a tung zo. Gentehna in ah tua hun lai in ah media tawh kisai pen nasa takin ah amau hun a tawh sem to in ah tu hun a ei khangthak hun a pen tawh kikhai mahmah i cih hanga tua pen siang gen leng ei hi ciang i tun theihna pen a pan na om mare, a pan khin na om ahi ciang tuate pen ei a ding kimangngilh thei lo. Tua ahih manin hih podcast pen media platform ei mite a ding na platform masa ahi Tongsan Media tawh holim ding le amau nasep ziate le amau kalsuan ziate bang hanga kipan khia cihte pen om ding ahih manin ah hih audience te sung panin ah media lam tawh kisai a lunglutte le train lam khawng mene a tawmtawm a lunglutte na hih podcast pen a tawp dong ngetsak lo cun kammal khat kammal nih pen na phawk thak uh le na theih thak uh om hamtang ding hi cih hamphatna zong ngah ding hi ci hong zang nuam masa ing ei. In ah lungdam ei. Sia tuni hun nong pia. Kei zong nuam ei. In tuni hih Huiva podcast tawh i podcast mai na, na zing vai le na sun vai teng tawmcik khat i pai man nong gen thei dia. Zingsang panin ah activity te. Aw. A cih takin ah cikmah kimu ngei lo maw. Online ah nang i podcast khawng bel kimu kithei to. Media uk mahmah khangthak tu hun a dinga khangthak khat neihna bel hong tel in ah kithei ngei het lo ahi hang. Tate gual hi mai nei maw. Nong gen ciang a tate gual taktak hi in ah. Gen tua tungtawn a kithei nang bel Mali ah nong hawh lam, nong pai lam ka theih teh Kawlgam ah, Zogam ah, ka khua ah laibung a om ing in ah, zan hala laibung pan hong ding hi ing in ah, ci maw, ken tu a hong tung seisai cih bel koi tak khat ci le dawi a bang kei hi mawk cin manlang mah mong sa ing in, zong lamdang sa ing. In kei bel na cih takin ah Norway ah om in ah, Norway ah ka om zawh bel kum 15, 16 bang pha ta ing maw. In kei bek ka innkuan hong tun ma in bel kei bek kum 6 kum 7 bang a savai kei hi in ah, ka inntua te a Pasian ukna tawh ka innkuante hong tun zawh tun kum 7 kum 8 hong va to ta e maw. Kum 10 lai hong hi in ah. Tutung Pasian hehpihna tawh ci dia maw. Hih i Global Zomi Lengthe te in ah tu kum 2025 a dinga kidemna uh, kidemna ding hong vaihawmna ah ko hih Europe a ni tawh maw, Europe te i winner ci mai dia. Europe gam a dinga winner khat a tua ka tanu uh pen Rebecca Sian tua tel uh in ah Europe a te in ah makaite in ah pai dinga a force kei tak uh cianga amah la kizo lo. Europe sung khua zin zin hanga hih lam, Asia lam zin ding pen baihsa lo veve. In ah ken la Zomi lakah Zomi tawh kithei lo lua hi photphot maw. Ko Zomi tawm lua ka hih ciang ua tua kawma zong kithei limlim ding thupi sa ka hih cianga lawmnu tawh kikum in aman zong va puak hamtang diau bang bai zong in ah, ci-in a puak a pai kawm le tua hong senpi tak ciang a, kei bel ka paipaina ah maban a beisa hi leh, tu hi leh, mailam hi leh, Pasian in inn lam honsak leh gospel tour bekbek ah zin sawm maw. Pen in zong tampi tak suai ngen ah pai ding cih ka khensat tak uh teh Vanleng ticket ka lei lian uh teh, hih Malaysia lawmte contact in ah naseppihte biakinn tua teng tua teng ah hun zat theih nading no hong vaihawmsak un, sun le nitak hi leh ka cih ciang a amau zong schedule hong suaisak in tua teng tawh hong pai. Cih bang dan in tun bel Zomi, Global Zomi Lengthe tawh kisai top 5 teng kitel to ta in tua lo top 15 te bel, tuni bang ka tanute pawl top 15 maw. Amau la khat committee in la khum ding cin tua la khum ni suak ve. In kei zing a kipan nong ho a kipan ahi mah zong thupi sa ka hih ciang nang zong tawh kimu nuam si, nang lah interview ding ci ngiat maw na hih ciang a, Zomi sungah media advance khat, media i form a khat tawh kimu nuam ka hih teh nong cih ciang a, e maw kaw cin ken zong hong thupi ngaihsut, vaipi khat a na tuat a cih dan hi na maw. Tua tawh kimu thei suak hi na tuni ka vai bel. Hih nangmah zong tawh ka hun a hong pia suak ing maw. Ok. Lungdam ei leh sia. In tua leh thu dangdang i pai mai na tun, i nasepnate i pai mai na tun kum bangzah bang na pha ta? 51 khawng a lut ta maw. Wow. In ka tagual daih ciang uh a. Kei bel, zi zong nei baih ci mai ni ei maw. 25 khawng a zi a kinei hi na. Pawlkhat bel in ah hamsi cia hong ci a om khat in pawlkhat in ah moi mel mahmah lai cia hong ci khawng bang om in maw. A yang bel kum zah in a paipai hang lungtang bel lungsim bel a note zah a media khawng a khawl sawm nai lo. Hi na tulai media platform tawh kizui a ka hun ka piak theih loh leh hih a mai khua hun khat pen ken ka mi phat nawn loh maw. Tua hun khat om bekin tu dong a bel hih ka media zawga ci diam Kawlte pau le maw, hih natna virus pen a bei lo hin, hih virus i ngah vang lak le bel cancer dan hin a nawngkai khia mahmah hin. Pasian nasep kawm mah zong langkhat a hih ci taitai hi na. Minam veina pana hong phulkhia hi mawk ahih ciang kei a bang mawng tom gen leng i minam in ah thu kizakna information towards development i cih tua ken thupi sa lua ka hih ciang a kuamah hong sawl zong hi lo a, a kipankhia hi ta ngial ei maw. Tua ahih mana, a pumu ke hi na, bang ei a lungsim peuhmah sawh nuam lo. Cih khat hi na yang hih Facebook khawng pan hi ta leh bang hi ta leh Tongsan Media Group tawh ciangin ah a thupi penpen ah thupi ka sak ci ni ken maw. Hih documentary dan khat a kep nading a zong Tongsan official website ci mai ni e, www.tongsan.org. Tua pen Zolai section tawh, Kawllai tawh, Manglai tawh news khat peuhmah ki upgrade leh bata thum maw, kampau nam thum tawh ki upload ngekngek hin. Tua zong thupi taka kingaihsun. Tua ciangin a Tongsan page, Tongsan Media Group page zong kibawl in. Tua bel hih community standard khat mih pian ih cianga deih taka ki upload zo lo suak ve. Tua phi siansian tua cancel ding lah pammaih sa ka hih cianga hin bangmah maban kisem thei lo tua kibang sa ing tua maw. Cih dan pian in ah tua bang khat dinmun a kiom suak ve. Ok. 51 ci leng 74 ai diam? He, suak ve maw? 74 maw. Ok. Pa, na pate. Pate gual. Ya. Pate gual mah suak e. Pate gual mah suak. Ka pa 72. Wow. Ka nu bel 76. Kituak lian kai ve maw. Kigual lian maw. Gual lian. Ok. Ina ta le, thu dangdang i pai ma na ka edit siang ina ka ken online kha zong na zong ina. Nang i neu lai a tangthu koi teng a piang a, na nu na pa kua hiam e ne? Hih documentary lam tawh, khangnote bel tawh ci lam tam dot lo. A hang a ei, kum 50 kimte bang hi leh, na hong sem khin ta. Tuate ding pang pen hih biography ci documentary dan a ciamteh nuam ka hih ciang ka deih khat a bang hiam ci leh, ya, siapa ina, na pianna khua mah na beh a kipan. Tua dan tawm cek khat tom kim cingin. Tua khat hong gen to sang tua kawm ina na sangkahna zong education lam zong zom to vet lai cin. Tua khat lunglut ding. Ai ve. Hi dah ka pianna bel Tedim gam maw. Tungzang a kici. Tua Tuithang tawh kizom pen maw. Hin tua piang hi na. In khua a bel tan 4 sang om, tua ciang te Tuithang a kah, Tedim a tawm khat kah, tua ciangin ah FBBC Tedim a Faith Baptist Bible College. Tua pen hong kihon teh, 1986 a kihong hi in tua pen. Sia Pi Do Suan Mung a nusia khin maw. Tua hon hi na. Tua a kihon cil bel a ko kei bang bel piangthak lian nai lo. UPC khua om kai ve. Maw, ka nute bel Tuiphum a om in a ko khua. Kei UPC a neu kiu keu a om in. Nang bek. Kei le ka upi i hong sap suak ve. A bang upna ci hong kithei khol lo. Aman samai cia kizui. Aman hong samai cia nong pai kei le, puan hong leisak lo ding, cih khawng hi na. Ka nute le sanggamte, ka nu ka pa le sanggamte bel mau Tuiphum ah maw. Pianglui kici tua lai maw. Pianglui ah om uh in a. A kei ka neu tunga la khawng sa se sa in uk kai ve. La lam zong uk kai cia ka neu a kipan uk. Ka upi in a tua dan a hong sam in kei le ka tunga ka hong numei maw. Tua pen UPC a hong paisak hi in. A pai pai in khuang khawng tumtum ci dan a kikhangkhia hi in. Tua dan a ka om laitak a UPC a kum 2 dektak khawng om ning e. Tua teh Tedim a FBB sang kahte 86 kum a kihon cil a kahte pen a kum khatna ci mawk ni. Gospel a hong pai pah uh. Ko khua hong pai tak ciang a tua gospel group teng in a ka khua uh a EBC kipan khin in a tua upapa inn biakinn a kizang hi in a, Pa Pau Thawng Sian Pau kici in a, si khin tham mawng nusia khin. Tun bel tuate in zang un a, tua le mi pen kikhawm amau ve hangin Mangla bekbek hong sai ve amau. Mangla kisa nuam lua ka hun lai. Tua pen khuazang kipai lian. Kei la tua Mangla khong pen a uk lua hi lian. Wow ci lian. Tai pah belbel maw. Pai lian. Kikhawm in tua le nitak khat kikhawm, nitak nihna kikhawm to. Nitak nihna tak ciang a lawmte gupna thugen dan pen cikmah ka zak ngei lo. Hong gen uh. Pianthakna tawh kisai suahkikna maw. John lian 3 neu 6, John lian 3 sung ci ziau ni e. Topa Jesu le Nicodemus kihona pianthakna thu hong gen mawk e. Hong gen tak ciang a, a kei UPC a bangmah thei lo. A gupna thu cih zom lo, lam ding, diang ding, khuang tum ding. Late nambat 100 sungah khuang le lamna tawh Topa na cih teng hi lel. Jesu bek cih hi lel. A tua pen en la bangmah thei lo. Dot zong dong ngei hi le se lo. Ka u in hong pai in ci a kikhawmkhawm lo. Ka kituiphum zong a zan 12 hong kituiphumsak e. Naupang no. Tua pen khua dam lum ah amah phalbi laitak khat hi in a kituiphum in ling seset cih khawng e. A tua ka kituiphum ciang a, aw, kei vantung a ngah ding maw, bang hang bang. Jesu min tawh kituiphum ding, hong ci zia bai cia, tua. A bang thu tel lo, ka mawhna cih hong kitel lo, ka mawhna hell sung tung ni cih la thei lo. Ka mawhna bang hang a bang ci, koi ci bang kisuakta cu thei se lo. Tua a kiom pen, tua sa naupangte hong pai in, crusade hong bawl hi tak sima thu hong gen ziahziah tak ciang a. Wow, ci tel, tel lian e. Kei dinmun hi dan hi kei ve aw hi. Kei a dan tawh kilehbulh vai pen ci kei le kei e maw. Ka hangin a pawlpi vai doctrine vai a gen sia hi lo ve. Ka dinmun tawh kong kituak vet lo ta. Ahih ciang a hih pen ci lian. Hihte thugen dan le kei dinmun pen van le lei kikuai ci tua tak ciang a nitak nihna takte kikhop tuak tak ciangin ah inn kikalh ding hi. Ciah unla a dang teng maw. A ut lote ciah unla a ut teng Pasian thu kikum ding, counseling bawl ding ci. A bang counseling ci hong thei nai lo ve ken. Tua tak ciang kuppih, kuppih tak ciang a pianthakna thu na tel in deih taka tua nitak mah ki-ap lian in kei lah hih laitaka a zupi sung khawng la uk e. Kuang mah kitum a la a kisa a kilam kengkeng ahi ve naupang mahmah. I ba bom singten khawng a kiteng lai phial e. Cih dan sen in tua pan a deih taka lawng pen kiteng cil ci mai ni e. Deih taka kikhel lian kaih cianga kei Lai Siangtho sang kah ding cih tua in a kum kik tak cianga FBC Lai Siangtho sang kah kai ve. Tua pana kei le kei a pai. Ka upi zong in hong phal lo. No Lai Siangtho sang kah ding khawng bel zuau pipi. Ka man deng thei keng ci tua lai Lai Siangtho sang kah pen siapa lua maw. Ai cianga tua dana Lai Siangtho sang kah ding hi ing kei ci khensat. Ka nu ka pan lamdang sa cih danin tua banga Lai Siangtho sang ka kah teh kum 4 sung kah in ah 1988 a kikah maw. Kum 4 sung ka sang ka man teh 92. 92 a kipan 93 kum, 91, 90, 93 sung pen Tungzang EBC a sem pah ka hi ve. 92, sorry, 92 April kha ciang hi. Tua pana April kha lian pana 93 hong hi na, 93 April kha a Tahan EBC ah ama bang sia vina hei, tua bang na kisem Tahan a tuak sukin. Ka khua uh pen 93 pana a nusia lianlian. Tua na tung kik e le. Tung kik bel tung kik sam napi in ka tun kik pen khutme kikuai ziau thei. A hangin Kawlzang a tua dan a ka om takteh, Tahan EBC ah kum 5 tang khawng sem, tuate Yangkung EBC ah sem to ci bang maw. Hin Pasian nasepna bekbek a ka khangno lai mah hi na. Sia thetan lua hi mai kei le kei a maw. I upna la khauh pai ci bang dan hin tua kawm a Yangkung ah, tua Sia Khenpi i coordinator sepna ahi Cornerstone University kici in tuntun maw. Ko hun lai bel Grand Rapids Theological Seminary kici in tua hi Grand Rapids maw, Michigan, tua sangpi pana amau hi Asia bupa ding Singapore ah zumpi hong maw. Tuate extension program na kah kha in Tahan pana. Zangkong ka sep sung na tawm a zom to suak suak in a kum 3 kum 4 sung bang MRE na zom. Hi banga course lian tawh online hi lo maw. Amau hilh cih taka pai ngiatngiat. America ngiat pana siate pai cih taka pai. Hi na honpi khat ei Zomi Pasian nasemte lian a di a kihong in maw. Tua MRE program tua pen a hoih mahmah. Tu dong in om. Ai maw. Pasian nasem honpi khat mah in a. Amau a ding ngiat a, Pasian nasep kawm a maw. Kah theih ding hi na. Ne da lo tua zong. Course pen khauh pai mahmah. Innkuan lai bang computer cih bang om lai khetna tua Tahan khawng pana phek, phek, phek dawt pia kidawt hi maw. Tua tawh assignment kipuak ngiat hi na Singapore zumpi ah cih dan a kisem in tua dan a zom to. Cih bang dan. Tuate Yangkung a pen 96, 97, 98 sung sem maw, EBC assistant pastor le lasia maw. Hin tua dan a kikalsuan to. Tua panin a Kawlpi piang to, Kawlpi 99 panin a ka om kik, ka tun to kik a kipan maw. Kawlpi lamah a kibusa suak ta. Hin bek kik sai leng 96, 96, 97, 98 hi na, 97 lian a kei Zangkong pan ciah to vina ka innkuan nu tawh kiteng suak ve. Na zin in kum bangzah pha ding? 25 khawng a pha hi ka zin a in maw. Nei baih na kisa, nei heh na kisa? Nei baih zong kisa leling. Hang bel pastor sepna pana buaina veva ahi lo hang. Pasian nasemte bel khangno va na Pasian pastor lian maw. I sep leh tua bel ahi theih lohna tampi mu hi. A sia hi lo maw. A sia lama gamtat khialhna lam ahi lo. I pawlpi sungah khangno pen siang gen mahmah ni e. Kei Tahan a pastor ka sep lai bang ka khangno mahmah maw. Tua lai kipan i pawlpi sung khawng ei pen i Tahan khawng pen sia mahmah ka hun lai bang. Number 4 ngiat tam lua, zu tam lua mahmah. Ei khangno mikmek khat, ei gualgual pen zu khamsak mah vak ziahziah i pawlpi sung ka lawm ding sen pen. Kei khangno pastor khat ka om tak cianga lamdang zong kisa. Maw, tua hi cianga min hong tabua ciah pong e, ei la bang mai pek mah lo. Ai Pasian thu lama khauh lua e, thuk lut lua. Hi cianga i siapa pen siang gen mahmah tu laite pau le i nau i tate tawh gawm le hoih di baw cih dan pianpian khawng a na om dan khawng na om tua ka hi ve. En tua thei lo. Numei khempeuh en tua mah kipawlpih len la khawng sinpihpih tak cia lawmte pen i theih loh kawmkal na buaibuai, na buaibuai. Ei siate khawng a tawpna amau upate zite tek khawng a na kibuai tak cianga ei pen a tawpna cianga hi ei ngah ngei loh pi ding ei bang kha lo cih khawng piahtana tampi na om e amau sungah. Tua bel tampi na tuah hi maw. Ken zong thei ing. Kei kudea tuak mi tampi zong ken thei. Cih dan hin. Tua mah banga Yangkung khawng zong ka sep suk kik lai cia kitangval lai cia tua bang khawng mah kituak suksuk hin siang gen mahmah ni. I podcast a nung et ten zong na thei le hen la. Ko EBC background zong a tampi takin tua thu pen a na thei om maw. Kei vai bang zong tua dan om tak cianga a tuia cong ken phukha lua kaih cianga maw. Tua pana hi bel piang kei pastor ka sep ding le zi ka neih loh phamawh e ci om ina. Tua mah banga lawmnu bang tawh khensat mai. Tahan pek a kithei maw. Zangkong ka piang suk nong a kinusia hi pek mah lo. A Zangkong tungin tua dan pianpian om lailai cianga piang kei, senpi kei ei cih teng tawh ciah to in ah, Zangkua kum nihna khuasep laitak a kiteng mai. Mai siang zaw. Sianu tawh kiteng. Tuang suang be. Ok. Ok, tua leh, tua dinga na khat khit cianga Kawlpi ciana, Kawlpi pana Norway na tun na thu tawmcik zaw. Ding ciah i thu thuk lut di ciama. Aw, aw, aw. Tawmcik khat, in, life tawh kisai. He, Kawlpi ah dena ka cih ahi, 99 khawng pana Kawlpi pana khuasa kikin zi nei. Ta khat ka neih ci pa ni ei. 98 kiteng, 99. Ta khat nei ta. Pasian ei nei pah lel kei va ko. Maw lamdan dan. Pasian thupha i dan bawl khat in ah kum 4, kum 5, kum 7 na nei lo mah maw. Tu hun bangte ka thei tampi tak om in tua khawng la namna sa pawl ka hi. In nei in ah. Tua ciang, ko EBC pawlpi thak khat, Kawlpi ah New Heritage EBC ci a, hih Buddha gate khawng ka hi ve maw. Kei ngiat in maw, pawlpi phut ngiat ngiat. Ka gambup EBC zong kipsak. In tua lai khawng a, Kali bus station khawng kei khawng pen bangmah hi vet lo. Gamlak. Hi na tua ka ci wan a, i a mong a nung khawng peuhmah a kipai nuam zong hi nawn lo. Inn zong om nawn vet lo. Tun bel ta keh khuapi suak ta. Ci danin tua khawng a pawlpi dingin tua takte ta khat nei ka hih ciang tua mah tua haksat taka. Kei le kei ding ka hih cianga khasum zong sang lo. Hi ziau. Khasum sang vet lo, by faith, bingfut, lengtong pano cia, bingfut tawh a kikalsuan hin. Tua dan khata, pawlpi thak ding. Tua ciang tom gen nin 99 hi na, 2000 hong hi ta. 2001 cianga, kum khat kum nih tua hi to. 2001 lian cianga, Myanmar Young Crusaders i cih cih maw? Tua Chisan Mawng i thei ni. Tuate i MYC ah a sungpa MYC founder and director maw? David Jong Mawng nusia khin ta. Tua in ah hong sam in ah bangbang le Kawlpi pen hih kum 2000 kim a sia lua mahmah ahih manin Tamu zong sia lua mahmah ci pen i gam i tadinsa hi ta le i gam tu laitak, tua laitak pen Tan Sri Ne Win te kumpi sep lai maw, a len lai uh in ah. Sia lua mahmah kham thei guih thei tawh, beng tawh thau kizuak lai khawng e minthang lua mahmah. Kawlgam ah a thupha pa pawl hi Kalaymyo pen. Tamu ah thawng khin ta uh. Kawlpi ah thawng nuam hang in ah, ahi zong in ah, hih banga musician tawh khangnote a pattah thei ding maw? Tuate khangno a vei ding, a uk ding pen ei ci mai ni in ah, amau a tendaw taktak pen EBC ahi ve. Ahi a Myanmar Young Crusaders i cih pen a tendaw hi lo in ah, Kawlgam bup Myanmar naingan lungnge Khriam a ten ci in ah, hih kham thei guih thei silate Pasian thu tawh musician tawh pattahna ahi ve maw? Tua ahih manin nang zong na sang kah lai a kipanin FEBC ah Mangla bekbek tawh gospel pai a, na sang uh ah zong a min nei mahmah khat hi mawk na hih teh, la cih pen ko nang hong thei ung ci lian ta. A David Jong Mui a tapa zong sang kah e. Kevin Mu maw, ko sang kah khawm. A tuate dongin a vek a thei. A David Jong Mui in zong ko tua ka gospel pai lai khawng uh, New Heritage Crusaders ci a ko. A tua pen ka uniform teng uh hong khak in Zangkong pan a. Ngaihsun ve, 90, 91 khawng a, 92 khawng a, tua gospel ka pai lai khawng uh a, Zangkong cih bang peuhmah pan a, tua puan hong tung pen ko va de lamdang lua e. Hiti siat dan a maw. Ka ta zei uh. Ka ta zei uh pen kawm uh a hong suansak in a, a nunglam zong a ka laisan hong bulphuh te ka min uh at maw. Ka ta zei uh bang pen tua Tedim a Sia Khawm Pau maw, Reverend Thang Khawm Pau, ka siapa maw, a professor. Tua in a deihtak a hong soihpih in, hong idea hong thuanpih in, tua teng tawh hihsak in, tua puan hong khak to. Ka cihnopna, tua lai pek ah hong thei ahih ciang Sia David Jong Mu in a, nang pen tu-in a Kawl zang om leh teh, Kawlpi a dingin nang hong muang ing ci-in a, Zangkong hong samsuk. Hong samsuk in a kei zong, lansia hong sik in kei mah paisuk. Thum vei bang kum khat a ka va pai taktak ciang a aman ka lungsim tawh hong en en, hong en en in, hih pa vei mah e. Hih pa muanhuai mah e, muang hi ngei hong cih tak ciang a, nauhsong kum khat a thum vei ka pai tak teh December hong hi ta. Kawlpi ah crusade pi khat bawl ding. Leipi huang sung a ci. Kawlpi ah Leipi te i biakinn kampawng sung pen a lian penpen a zong in ci, tua tak ciang tua sung zong. Tua ka zon ma a committee phoih kul phot. Gaipaung song Lusei pan, Mizo pan maw, Falam pan, AG pan, Baptist pan, ka laisai Lumeng paung song, Gaipaung song hoih deih taka committee bawl hi na, tua ka bawl tak uh cianga, tua a mun di khawng zongin tua teng ka ti cia di dek tak uh cianga, David Zong bang sam leuleu in, tun bang ci ciang tung na uam, hih pen ta nei ngan long a level a ko kong paina kul vaihawm kul hi. A sen sang penpen dah ka sah kiangah contribution nget kul hi ci ta. Tua dinga kei pen Zangkung ah hong sam suang sam to ka laisai ka huaksak ei, tuate committee ciah to, committee to meeting sam zel, Leipi biakinn ah meeting tu zel, Galilee biakinn khua tu zel. Tua pen Gaipaung song Mizo hi le Falam hi le hong pai mang. Tua dana committee ka phuaih zawh tak ciang man zong muang pan e. Hong muang in a committee zong phuaih zo ta, hong muang tua takteh. Amau in a December kha hong pai ding hi ung. A masa penpen in a tua dan hong bawl photphot ding. A hangin no inntek ding ten hih ko miam ta nei ngan long a te ta a. Kita mate a minthang Iron Cross le bang ia MYC pen i khen thei lo ve. Tua hi maw ka uh teh hih nong khan zo uh leh eh de, bang ia zin nong do zo uh leh eh nong khan zo uh leh pen muang pan ni cih dan khata hong challenge mawk e. Kei zong kipei lian. Tua tak cianga committee phuaih zo, committee teng lah hong ha tan pah lian. Tua te ma bang pai to ci nei. Tua tak cianga nitak nih khawng ka bawl uh pen guai. Kawlpi ah ei Sagaing Taing ah pen tua dana Miucite, Sangpite maw, i Liphiute, Pangya, Sungten Paute, ka bia Buaihmute maw, tua le a minthang Leliwate, a sudo honpi mang khat hong pai uh e. Tua pen hih dama ti kita tawh phiauphi na hi in stage show dan hi lo maw. Tua lian ka hih uh leh mi pen bel tawmsan lo, Sawbua pan, Pidawta pan, Kham pan, mawtaw tawh pai ziahziah. Tua lai lah Kawlpi khawng bangmah hi nai lo maw. Ci danin tua pen tu donga a kimangngilh zo lo. Pathama song, hih Titan Sian le ta Myanmar Kawlgam bupa cimawh li e, mi minthang teng, tua teng pai tak cianga mi la tawm tuan lo, tuate, tua pen, aw mian muh khat hong suak ahih cianga, tua tung lian takteh ka man tak uh teh, ok, Sia Kham Pek, Kali MYC thawng ding. Kong ze-etna khempeuh ong phihsi zo, ong miansak zo nih man ong muang ing. Ong cih lian ai, amah bel ai cih lian, a sih dong ai cih pai lo maw. Khutpi thawng lian. Ong muang ing, tunah thawng ding hiang. A mun ding koi teng koih ding hiam, hih pen a ten daw hi lo hi, tua ahih maninah. Muisiu a taih pheh hi ahih maninah, lunge piuh supi thawng hi ding ahih manin. Koi la hi ding hiam ci. Kei zong Bumu Steven in tua Maranatha taih tuna pen bang ahi a. Zatopi khat om ve aw. Ka ciah lai inah, 2000 mun koi teng thi inah tua Pangpi venga pai tua veilam maw. Hi, ko hun lai a tua Moon Star computer pan tawm khat pai tua lai leng veilam ahi maw. Bumu Steven in Maranatha taih kici. Tua lai sap kai va huang lian mahmah. Tua lai aman zong Bumu Steven te kithei ahih cianga. Nidanga Bumu Steven te pen hia meithila khom lai amau na kilawm ta lua in. Ama hong lutpih pah lian. Ko kithei e Bumu Steven tua ci. Hong lut lian in tua pan aman gen pah. Na inn MYC Kali branch Kali hong khoi a ding na inn hong kawm zo le cih leh. David Zong mu. Kawm ding, pek khat zong pia kei hong sap kei uh, citak hong. Hi lo hi, Bumu hong sap ding hi, a cih leh. Hong pia ken, ken Pasian a dingin ah hong pia khia ing ci. Tua takte kei tawh meihset lai. A kei bel hong theihsa mah hi napi in Bumu. Hih Sia Kham Pek pen, ka muan uh hi na, hih Kali yung khoi a ding amah hi ding hi. Amah tawh na kituai ding hi teh, ci lian. Tua pana Pasian hehpihna tawh ngah. Tun ngah ta ahih manin ah ko tu tung va ciah suk ding hi uh. Ciah dingin tu zawh kha khat teh hong paito kik ding phuanpuai bawl ding ci. Tua zawh a sawt lo kha khat hong paito leuleu in Cisan Mawngte, Sawvuan Nante tam hong pai nawn lo tua. David Zong mu, nga khawng pai uh e. A hong ding Sawvuan Don hong pa maw, Cisan Mawng pa. Hin nga khawng pai kik in tua teng tawh tua lai phuanpuai tei huan a hong deih taka hi. Cih dan hi, tua banga MYC sem to ina, MYC Kali branch sem to, 2001. 2001. Tua zawh a sawt lo va, ka hi ang phul khat om e. Hih pen Gai pawng song hi a, Lumi pawng song hi mawk a. Hih a Tedim Zomite lak beka hih bang kiau ko tawh ken va semsem leng pen toi lo mahmah i teh. Tuate zong ahi Zomite in deihtakah ong theih nading Zomite sungah pen si tama zia tama tam lua mahmah tua laitak. Tua man hih ong, hih ka nasep pen ong kitheih nadingin laihawm khat hih kul hi cih ken tua thu en khe lian. Gai ong paw lian. Tua tak ciang gai pawng song sam leuleu. Sia Thawng Note khawng ZCLS a makai thawng dongdong in ah bang dan e na deih dan hong ci, amau hong tel zo lo. Ken sin piah to mang lel. Tua tak ciang ah, aw, thei siam ung, thei siam ung ci ZCLS te bang in ah, laihawm tuamtuam na nei e. Sia Thawng No zong ama tek mah paipai lel maw. Piakna tuamtuam tua bang mah hi. Ken tua teng pulak in ah. Tua takte meeting khat vei ka sap uh leh tua laitak ah mipil, lai thei, biakna sia a minthang zaw deuh tengteng khut mek uh ka ten lian maw. Mi 40 dektak sam in tuate hong pai thei pah lian e. Tuate ka vision teng gen, ka gen tak ciang a za a zan kithauh khan in a min zong gen pah tuan hi ta ka. Min li min nga bang a kilo khia ziahziah pen Zomi a ging, Zomi tangko, Zomi thupuak, lai zom bang a gen ziahziah. Tawpna ciang a tua teng pan a Sia Kung Mung in ah hong nusia khin, Sia Pi Kung Mung in ah Zomi awging, Zomi tangko bangin a cihcih sang un ah tom lekin ah Zo aw ci ziau ni guai aw. Hong ci ziau. Tua pen khutlam bo a thukim ten cin a bek a khutlam hi mai ve. Tua le Zo aw hong piang maw? Zo aw hong piang maw? Tua Zo aw khit ciang Tongsan beng piang nai lo. Piang nai lo. Tua ciang a pen na kha zong tung nai lo. Norway zong tung nai lo. Tung buang lo be, tua pen 2001 hi be. 2001 pan vet maw? 2001 MYC branch phuanpuai tawh a sawt lo mah a tua ka idea maw? Ka vision hong suak lian ahih ciang a, a sawt lo a. Kha thum sungah a kihong lian ahi ve. MYC a kihon khit takte tua hih Zo aw laihawm khiat ding tawh kisai kha thum ciang a tua pen kong a the phaw lian. Zo aw pen kha bangzah hawm man mah na hi vua tua, a kum bangzah? Kum thum bang kihawm man hi, 91, 92, 93 maw? Sorry. 2001, 2002, 2003. Suak ve. Ko bang thei man lo kai ve. Thei man buang lo ve. Zangkung awging bel thei. Zangkung awging bel ama biakna lai-a ama vi Zangkung Full Gospel te a maw? Hin tua Zo aw pen 2001 a pan kihawm to ve na, 2004 dong kihawm e. I tel dik maw? 2004 kum hi na, tua kihawm to, kihawm to in tua tak ciang a hong tom gen bet ning in. Hong kikhia hi lel. Gen dang bel gen nawn kei ni. Ei Zomi sungah ko nasem sung mahmah ah hong kikhia. Tuate lak pana hong kikhia cih tak ciang a kumpi thuneite ken a pai ek un ah dahkahsah ci ziau ni e. Dahkahsah na pai tingteng in ko tua den a ka gen committee kiphoihte lak a khat hong lungkim lo ahih ciang tua in dahkahsah na pai in hong khia. A hangin ko tua ka kiphoih laitak uh a lai lam a sem ding pen biakna sung le lai a uk ngiat hon khat guk khawng kiseh. Ka kisehna uh a kei pen full time a sem ding. Full time in a khasum hi lo in a, a yang khutbuan man ci se ve. Mattan te nai ve. Khutbuan man in a amah a pankhia, amah a khuak pana hong le hong kisalkhia pen Sia Kham Pek hi. Tuate hih MYC te i a zum, Maranatha taih a kizang hi mawk ahih teh. Amah man a chengpia hong sem ding, a nasep kawm a sem ding hi ngeu. A dang tengin editorial khong puak ding. Cih thu ahi ve. A khutbuan man mah pe ding cih om se ahi ve. A dang tengin pen tua editorial teng gelh den ding maw? Aman editorial teng la kawikawi ding in a kal khat ta a kilaih ding. Mi guk a phak leh maw? Hih bah leh cia paipai ding. A news khempeuh Sia Kham Pek in tau la ding. Kawl lai koikoi pan aman bata pian ding, aman hih pen chengpia hong sem ding, amah khutbuan man pe ding cih thu ahi ve. Tua pen ko hih hong sehna mi nga le guk teng sung pana a dang tengin amen mahmah le pongmana zong lawp lel kaih ciang uh a hong puak ahi ve. Tua dan a paito paito kum nih, kum thum tan ka paito takte hih sungah khat pana amah bek pia a, a dangte zong pia lo ci mawkin lungkim het lo. A lungkim loh tak ciang committee in lah ei sum nei lo, hih committee in pen sum zong committee hi ta. No a pil a siam le a uk a veite hong sem ding. I hih theihna tek a veite na veina, a neite a neihna, a siam a pilten a pilna zang ding cih i mattan a kiten hi ci. Hih sunga khat pa in ah ci ni. A kei pen hong a za dih lai zang. Puanpun lenlen hi mai. Hong a zat tak cianga theih loh kala committee te lui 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 sak e. Committee teng dawtdawt. A kei hong dawtdawt ta. Hong dawtdawt ta ken thuak zo nawn lo. A zubaw zuma khat nih vei thum vei kitawng. Committee te hong thei nai lo. Hong thei loh tak ciang ken thuak zo nawn lo. Ka thuak zo nawn tak cianga ka nih uh a nasia taka ka kisel toh tak uh teh. Zubaw zum neipa in hong thei ta i cianga hong thei den e, nauhsong takte piang kei hi bang peuhmah pen. Tua ahih manin ah committee meeting tu ding hi pen ci. Committee te tua gen takte secretary in ah meeting samin takha thei a meeting ka nei uh leh hih a lungkim lo pa meeting mattan le thukhensat dong a deih lo a kinuainuai pa pen deih taka lawmten bawk huan ta. Nang hi ban a kipeipei mawk pen ei pen Zomi bup Zobawi cih i phuatkhiat in siakham pen hong sap takte Zomi bup level a hawm ding. A pilten a pilna, a neiten a neihna, a veiten a veina gawm ding, ei panmun teka sem ding. Sum le pai committee ten sum zong ngiat ding ci hi a. A sum nei lopi nang sum na deih hang a bang hiam? Amah in sem zo lel hi. No nasep ding teng editorial ka khat a khat tan puak ding hi lel hi lo hiam ci. Kisel tua tak amah lungkim lo kawk ziahziah, committee teng vat ziahziah. Tua tak ciang lawmten zong thu a zong sim tuan lo, kihtak ding a tuan lo. Amah bel a dok tha sen a bia maw. Tua tak ciang knock out ta. Amah zong tua meeting zawh a sawt lo tak cianga na sa lua le maizum lua hi phot. Maizum lua ta i cia tuang vatvat teng lawmten a thauhkhan dia sak le thauhkhan vet lo. Ai cianga dahkah sa hong tai ziau. Hong tai in la thei lo, kuamah in la thei lo. Tua khit kha thum hong cianga kha nih pan kha thum kikal lian in teh lawmte hong pai ta. Kha thum zong cing ken cia tom ken le lawmte hong pai ina kei kiang hong pai pah tong, zuba zuba ma. Hong pai ina a dal hong tawi. Kha thum kim bel sawt in um ing. Hong tawi ina hih lai Zo aw. Hih mi a hangin Zo aw kici na hi a nawl ah address le ka min le editor tua bang tua bang bang hi a mai maw. Full address tawh Maranatha taih kici ngat ai le. Hih na min hi lo hiam ci. Okay ci. SB2 te tua laitak maw. SB2 la kici tuate banga hi, tho lai i ci te hun lai cianga tua hong pai ina hi mah ci pah. Okay. Hih pen bang hang hawm niam, na hawm bang tan pha hiam ci khong dong tua tan tua nan pha man mah ken ci gen pah ciatciat. Bang ci hiam ci leh hih ka kiang hong tung hi hi lai ci. Tua ahih manin hih na lai uh pen tua na hawm tan sung khempeuh uh Zolai tawh laidal bek a na hawm tan sung khempeuh uh a issue a volume a volume ina na hawm tan sung khempeuh uh pen Kawl lai tawh bata kipian khin tai ci maw. Wow. Tua bel dekmul bang tho kei ta. Tua tak cianga a tuang lak ci lo. A thuang gen pah. Tua kum thum dektak sung bata kipian hi na, deihtaka kipian ta hi. Ka kiang uh hong tung hi thu pen. Tua ahih man tua sungah kumpi i deih loh upadi tawh kituak lo tampi tak om hi hong ci ahi ve. Bang teng om hiam ka cih leh, khatna ah Zo aw a kici pen Zomi aw, Zomi a panan lak uh in Zomi a tandaw maw. Tua ahih manin hih pen hoih lo hi, national level hi. Tuate hih na laite sung uah India Manipur a om ahi Zomi Reunification Organization, ZRO, ZRA te i thu suak hi, kisuah zel e. Tua cih thu kizai cih tawh i tom le lakah om lele. Tua ciangah a poina mahmah khat pen hong gen ka mangngilh thei lo khat ah, a ciat khat zongah 2004 kum ei ta khat mah hi na, tua Lamka a sanggam Meiteite tapong tenah thangthuam palik bu maw, a minthang mahmah khat tua pen hong kapdupsak hi, hi ven maw. Hong kapdupsak in A tua hong kaplupna thu tawh kisai a sanggam Zomi Paite tenah Lamka lamah vei lo mahmah, na kisa lo mahmah zong minthang lua e. Thangthuam. Tua pen Lamka tualpi ah deihtaka sandahpiahna le dahpihna sunna kinei. A tua thu pen tu bang hun hi lo mawk a i cianga a internet cih bang om del hi lo. Lai bek tawh hi internet tungtawn a kiza bek ahi ve. America om khin ta in tunah Sia Reverend Thang Van Lian. Thang Van Lian. Atlanta om maw. Atlanta. Tua lai amah pen Tedim a Presbyterian i Synod ah amah a lian pen dan ahi ve. Tua pa lai uk mahmah in tua pen hong zin suk inah ka zum a inah hong hawh maw. Sia Kham aw, kei Lamka lam pan zan ni hong cia hingin i mite Thangthuam a kici khat pen nasia mahmah in hong kikaplupsak in i mipite in Manipur Lamka lama ten pen nasa mahmah zong a minthang mah hin tua Lamka tualpi ah sandahpiahna le amau i funeral service bang ia program sheet hong puak ing ci maw. Tua kong puak pen lauhuai mahmah i man hong kicheck kha ding hi ei Kawlgam khawng galkap ten thauh lai teng muh kha ding. Sel theih sel maw in tua a program sheet pen kong sel hi in hi hong puak ing ci maw. A tua hong pia maw. Hong piak tak ciangah kei hong sim a laina sim a ei mate. Hi dawi lopi hi suaksak lian ni a i mi khat a ite. Dahpihna tawh suaksak ni ce, dahpihna tawh suaksak bek ding hi ci. Dahpihna tawh kisuaksak e. Tua lailai ciang a lawmten tuate hong lak ta. Tua suahna hih India Manipur a thu pen nang hih tawh bang kisa hiam hong ci se hi ve. Ka mite uh hi ko mi khat sa khat hi hong ci. Ahi zongin hihte tawh no kisai lo hi uh teh. Hong ci hiau. A bang kisai lo cih bang nial theih lo om lo. Nih vei thum nong ci lian. Nih. Thumna ah a tua lamah ka lam khat kibawl den in a tua lai bang kibawl hiam cih leh kong zinung van man. Kawlpi van man kici ve. Pong tiam den khat maw. Tua pen khatna ah dollar khekna, dollar tua zah ciangin Kawlgam sum. India rupees tua zah ciangin tua zah. Antai phat tua zah. Pawsan mui tua zah. Tua ciangin bang e tua laitaka min a tuamtuam baw thei nawn kei bang. Alu tawi khat tua zah. Alu tawi khat, sathau tawi khat tua zah. Satpia dongah e maw. A ci tawi khat dongah gual suk zian ka lam khat om den ahi ve. A tuate hong lak leuleu hih dollar te, India rupees te, Taiwan hi lo hi. Bang hang lui ba Taiwan at thei na hiam ci. A Taiwan bel hi kei mah ven a hiang ka dot uh hi ve aw, tulai amau sumkhekna neite om in a tuate kia kidong a kisuaksak den hi mah hi ve. Aw, sorry ta kei ko tua thei lo ci. Tuate hi kong zinungte khong bel phadawm lai hin hi dollar te pen hong ci ta. Tua pan kitang thei nawn lo. Hihte khong pen no tua kisa het lo hi. Tua pan law pen tampi tak thu pha hi uh teh hong ci ta. Tua manin hih lai pen ka keu tung ta hi. A thet pana hong pai hi ci lian ta. Tua pana mat ding hi ta. Hong nusia phot. Zingteh ni nih ni thum tang ciang a lawmte hong pai. Mawtaw hong lut, palik mawtaw hong lut lian. La, hong ci maw. Kei le lau se lo. Pai hi lel. A yang bel vengte le innkuanpihte bel a kap zikzek ai ve maw. Vengte bel hong theih zikzek cia, aw, siapa kiman ta e. Cih nam bel tua lai khawng bel a nasia lua e, khauh pai lua. Hong kiman, kei le lau se lo lel. A tua hong pai khin lel ai cia ken tua a va phisian ding hi nge ci lel e. Zong a tua zah kha bang paipih, hong paipih in tua tak cianga committee in thakhat thu a, ka committee pen tang mahmah i cia maw. Kawlpi dung sukah a pil a siam a hau mahmah teng e. A dawi lo teng e tua hun a ding. Tu donga mi hau teng hi mai a tom gen le. Tua teng a zak tak cianga U Khup Hang Nen Khupte pawl tua Kawlpi a banga Palm AG founder pate pawl. Tua pate pawl, tuate ka khuapih pa, hum sut hum a nei pa, U Tong Gul U Tongte pawl. Tuate pen amau ulian vive dah ka sa sen. Kali set mu zung khawng amau a thu na hin tuate pawl thakhat a committee na lot lian in. A lot tak cianga zum kitung vet lo, sakhan kitung vet lo a lawmte na vat lian ahih cianga lot lian. Zum tung leng bel a man e. Gen om vet lo, zum tung leng bel hong lot lo ding, ze bet hi zia. Bangmah om vet lo, ze bet hi dia. A hang pen tua Zo aw kawpi khempeuh kum 3 dektak sung hih thu hong kikhiat tak cianga deng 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 sa a lawmten bata na pian lian. Tua pen koi a kipian? Tedim sakhan ah. Tedim bang kici ta, Tedim i galkap zumpi pen. Bang kici la. Ni chau bang a le, mangngilh pah bah sing tu lai ta min thang mah pen e. Tuate keng na tung ta. Tua a tunna pen, tu a bu sum i cihcih Chin Pyine a Dr. Vung Suan Thang vuancichoh pa tu laitak a. Tua i a naupa bu sum. Tua pen Tedim a a thuneih mahmah laitak ahi ve mah. Tua kiang na tung lian. Tua kiang na tungin Tedim pana ba ta kipian suak ve. Kawl lai bikbik a kipian. Tana sah binbin a lawmten na koih lian. Lot na ding lam piam lo. Ong mat takte bang ci hiam cih leh, hih tawh kisai pen no le no, no ti ding. A chinchin hi uh teh. Ong ci ziau lian ai. Tam ong gen lo, no le no hi uh teh ong ci ziau. Wow. A mi ong gen lawm lo, en thei pah lek. Committee bup in thei pah. Tua mipa pen tua a kipan, tua ong khiat lian a kipan ong kimat ma khia in Zangkua taisuk. Zubo a sem nawn lo. Sep theihna ding a lawmte ui ko ngeu kua ko tai ca. Kawlpi zaw vak nuam nawn lo. Zangkung piang sukin 2004 khawng khat va piang pen Zangkung dongah a hu tawp dongah um ai ve. Zangkung bel a zubo kiphuan leuleu maw. Zangkung a zubo khat kiphuan leuleu. Cih ciang gen ni. Tua pen 2000 le bangzah ciang hi ding? 2003. Zangkung a kiphuan pen maw. Hei, tua Kawlpi a pen 2004 suak ve. 2004 hin 2005 kum thak kan to ta. Tua khit ciangin Tongsan uh kipan nai lo. Kipan nai lo, tua tak ciangin tawl khat khawl kul ta. Kilau. Committee tengin thakhat thu a khawl ding cih tua hong kimat ni a zing a thai mah ciang, a zing ciang hi pah e, a thai zong hi nawn lo. A zing ciangin Zovaw ukkatha pa kiangah Pa Kam Kham te in tua Kawlpi a Min Lun. Min Lun. Min Lun furniture taihpi maw. Tua inn a building a thak a lam laitak bangmah zom nai lo. Ai man a inn tung khawng bel, inn nuai khawng bel sofa ciang ciang, inn zepna ciang bek hi na. Ai na pai hi na, inn tung dawn a cini na a khan nuam pen a committee teng va tu in tua zong a pawlkhat i sipuai lam makai zaw deuh te bang pai ngam nawn lo. Inn kawh a hangsan ta pai lo phamawh teng va pai in tua pana mattan ten pah. Zo aw laihawm thu kizakna. Tuni, tua ni, tua kha, tua hun, nai tua zah hun in ah thu tuamtuam vai tuamtuam hangin kikhawl hi. Nuai sai thu pai khempeuh sai thu hi. Hih Zo aw a mena mah ci zen nei, Zo aw a min zangin kuamah mawngphiu mawngbaih in hawm thei nawn lo ding hi. Cin mattan ten ci le mat thu lian. Tuate Kawl lai tuih leuleu. Hangin thu kidei. Hong pai kik ding cih thu khualna tawh Kawl lai tuih hi bang lian a Sia Kung Mung mattan ten zak. Tua hi, hih Zo aw a tandaw pen a ciang mi mu ciang be tu be ua mah pen le thoh khuan masi hi lian. Tua tawh kikhawl lian. Letmat thu tam gen lo, tua tak cia koih lian. Hih bang kikoih cip tawh mai. Laikhetna committee min tawh ka lei uh tabraitha maw, tua a zang bai ve maw. Tabraitha kinei. Tua tabraitha pen tu laitak a letsi a hong sem ahi Sia Kham Pek kipia hi ci hong pia lian. Bangmah kigen nai lo. Tua tawh kizat tan lian. Kuaman sem thei nawn lo ding. Hih a mi na mah tawh, Zo aw tawh cih thu tua tawh kikhawl. Tua zawh a sawt lo, sawt lo ci hangah a kum hi lo cihna maw. Kha li khawng khawl in tua tak ciangin 2005, 2005 February kha a, March kha le February kha kikal a deihtaka kei om thei, om zo nawn lo. Om zo nawn lo in ah tun hih Zo aw pen ken zong sem nawn lo ding, mattan kiten kuakua i sep thei nawn lo ding committee tawh. Ei, committee kiphuaih thei lo zong hi ei. Mangngilh ing ei. Lu suh, ne yauh tong yauh, thet long uah lu suh thei lo ding cih om ai ve Kawlgam ah. Tua i cia ko lu suh bek hi lo, deihtaka phuaisi va thawng mawk ka ih ciang uah tua pen tua a lianpi tua zong ai ve. Tua zong mattan a ten pah. Tua tak ciangin ken cina kha thum khawng tak ciangin committee kiphuaih thei lo khatna, okay, tel pah. Kei bekin pan ding hi ta maw. A min phiat ding cih thu hi ta i cia tua teng tawh pilvang taka hi. Ong matna tua banga ken tua kei zong tua tak cianga papai vilven. Tua ong man ngiatte kianga va pai ciuteu. Tel na. Va pai inah hih nong thugen khempeuh uh a vekin tel ing ahi zongin hih pen ka mi bup uh hi, ka committee uh veina hi lo, keima veina ahih maninah kei pen mawkhawl thei lo ding hi. Hih tong, hih Zovo pen ka mi bup uh thu kizakna, pitu niti ci-a hih nuntak khuasak zia, an nek tui dawn zia, lam pai zia, zunthak zia, lam gei, lam kan zia cih dong ko Zomite i thu kizakna taktak hi lel hi, nai tai tawh. Hih na deih lote pen khum nawn lo ding hi. Tua ahih maninah a min zong laih ning, ken hong sem kik ning ka cih tak cianga okay ci. Nih vei thum vei ka va pai tak cianga hong kuanpih inah tua pen tom gen pah leng a lian pen pa thauh lai hi, a lian pen pa tawh kimu in tuate aman hong zui to in ka inn uh hong zui. Lawmte nah thauh lai hi pa motorcycle tawh a nungah hong ten tak cianga pistol tawh i camah lawmpa man leuleu din cia i cia veng khempeuh na mu ta. A yang man dek lo. Ko thu kikum ken sungah. Tua pana ken deih taka thu genpih. Ka sap ma a lawmnu nik leisak maw? A lawmpa ding a puanten leisak Chin Special te packing sitset. Lungdam bawl kuan mahmah hi inah. Lungdam bawl pen a ni nih ni thum sap bek ahi de. Tua tak cia ken zong gen pah. Nong thugen khempeuh thei ing, tua manah nong manna uh hang zong thei ing. Zovo a min phiat ding hi, committee phiat ding hi, kong zinung khempeuh sem nawn lo ding hi, gamdang tuamtuam kizop nai ngai peuhmah, a miutai peuhmah pa lo ding hi. Ong promising. Tua ahih maninah a min laih ning sem ning ka cih leh okay, good, sem pah uh. Pilvang takin sem in. Okay, lungdam ei sia hi, vui hi lel. Ka letsong 50,000 tua lai a dinga packing sa ko i pen lawmpa ahi pa guansak lel. Hong sang pah lo, no, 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 no. Maya, maya uh ci pong mawk e. Ken zong guang teitei, ei lamdan mah. Tawpna tong sang, 50,000. Tak ciang a lawmnu hong pai phei, lawmnu inah a packing sa, lisei stu a lei. Zo nik khat le Zo puanten Chin Special te khat. Lawmnu inah hong pia. Bang hang pia ni hiam ci. Lawmnu inah ko Christian ten Christmas hun pen letsong hawm hun hi, Topa Jesu hong suahna hun pen ko letsong a zang hi hong ci pia e. Okay, hong sang ning ei ci. Tua teng pia in sum ken nuai pia suk e. Tua tak ciang a sem in pilvang in hong ci sia. A min lai in pel lo in ci. Tua pana tong san. Tua pana zan thapai sun thapai ngaihsun. A min neu thei tuan lo. Pumom lel. Thu ngen e ken, thu ngen ngiat ngiat ka nupa uh a. Ka nun bel. Sem nawn kei ta peuh in, sem nawn kei ta peuh in, hih zah dong tua. A bang a hiam? Na Pasian nasepte hi, i si tama, si tama na piu su piu thawngte zong tua sem zo lo hi ve cin. Hi lo hi pen nak a cu om lua hi ken sem ding hi ci. Tua tak cia zan thapai ka ngaihsut tak cianga. Okay. Melmuh tongsan hong pawi. Tua a lakam dan tawh kisam ta i cia maw. Melmuh tongsan cin tua kan kan ina tongsan. Hei tongsan cin ei ci. Hi tong i cih pen tongdam pan hi a, tongdam i cihna hi a, tong i cih pen tumlak hi a. San cih pen sang mate. Aite tongdam thu hi a, kammal hi a. San pen sang hi mawk a ite. Thu kisanna, thu kizaktuahna maw. Information hi lo hi mawk lo hiam hi. Thu kizaktuahna hi lel lo hiam cia ken let khan liam e. Kei le kei a ken a nih pe phuan e. Tua pana kipan leu. Volume khat hawm, number khat hawm pah lian, tongsan i a definition teng sin piah suk pah leu. Tua pen tuni bangzah hi ding? Tua pen 2006. Wow. Hei, February kha hi pah inteh. Tua kipan zen nei ve. Tua i cia 2006 pen tongsan i establish a kiciamteh hi ve. A yang tua kei sep pen, kei veina le a nau suah taktak pen 2001 a ka ciapteh maw. A yang hi tongsan min lian tawh ka sep i laih lian pen 2006 February. Zoa tawh pai Zoa ma tunga. He, tunga Zoa hi na. Zoa tawh pen 2001. He, khat pana 2005. Le khat pen kum, 2005 kum bul. Kum 24. Pai ve. He. Pai kum ciang. Ken tua ahih mana Zoa le tongsan pen kikhel, kikhen thei tuan lo ahih teh kei a dingin ah. 2001 a ka tuat pen mai kum ciang kum 25 cing deih teh. Mai kum ah a Zoa ahi nawn lo in ah. Tongsan Silver Jubilee Commemorative Magazine khat thoh sawm. Nasia taka thoh ding. Tua sungah tua ka gen mah bang thute zong a kisap leh hih buaina a pianna a mawngphiu mawngme dong a ken at sawm leleng maw. Tua pen tangthu hi mawk ahih cianga hih pen a hang tuamtuam tawh ci zong ken deih tuan lo ve. Maw. Tua hi cianga ahi banga ken hoih taka hong at ding. Cih zah dong ken ka sawm hi maw. 2001 a maw. Zo a. Zo a pen 2001, Tongsan pen 2006. Tua hi cianga a vekin a na khat leng pen kum 25 pen mai kum a piang ding ahi ciang tua pen magazine hawm ding. He, magazine a hawm sawm siset, a bawl sawm. A kitak heh lua. Ok. Thawlet na pai nuam hia Siang? Kingah lel. A lel maw. Zo aw. Ciangin a, ta le Tongsan, Tongsan pen hong suak ta cio. Ta pen tengah na cina volume 1, volume 2 hawm to ta cio maw. Hawm to ta ci leng. Tua le tua hunin Tongsan ah page ban ia khawm maw? Website om pai maw? Om lo ve, om pai lo. Hih Tongsan kipat vai pen kei bek a ding kik kaih teh committee om nawn lo. Vai gik mahmah le haksa mahmah. Ka innkuannu zongin a hong khokho ngam nawn lo. Kei i sia thetanna tawh kipan tua bek hi na. Ka kipan ding sum pek khat zom nawn lo. A hangin a tua Zo aw hong bei tak cianga committee in a hih Kawlpi bup sunga fundraising a bawl uh pen tua lai a dingah a teng nga teng guk pana tu teng 10 ciang bang a kingah phial ding maw. Tua lai ding ne dah lo. A kinei king keng ai ve. Tua pen fundraise kihi na tua pen Zo aw hawm ngiatngiat nading bekbek a kuama kiang peuh huhna ngen lo. Tua pen a kuma sim a kivan zawh nading a fund a raise uh ai ve. A hun zui a zong a uk a veiten hong pia zong om ngekngek lai e. Tua khempeuh pen sayen a om ai ve. Hong huhna piate hi ta leh Tongsan a tan ngiatte sung pan zong subscription fee kila e. Ai na. Tua kilate pen kum khat ai ding kilakhia pah lian ai ve. Tua hi ciangah kum khat ai ding hong piakhiate zong kum bul i pian ahih ciang tua hong kimat pen kum kha 10 le kha 2 le kha 10 bang cian lai ta ahih ciangah a veka sumte hawm kik kul. A tel na. Sum a veka hawm kik kul ahih ciangah sum kemten sayen a list a koih lianin khat vei Tongsan ka kipat cila lawmten deihtaka tua sungah hong cawng ngiatsak. Tua tak ciangah kei tawh kisai nawn loin amau sum kem tengin ah deihtaka a neng a si ah tua sum pen hawmkhia. Hawmkhia ni ci pen hong pe kik, hong pete kiangah. Hong pete kiangah subscription fee te kiangah banbana amau zuma la ziahziah tua pen bangmah tawh mawk nek lo ding. A veka pe kik ding cia kihawm ngiat ahi ve. Sum khempeuh pek khat zong lungleng lo a, a kipiakhia mang. Tua dan a kihi. Tua takte kei bem a om. Bem a om ka hih cianga laikhetna hong pia uh. Kei laikhetna tawh kipan kik. Kipan in a ka sep takte, tua a min ka kiphuah takte kipan in a ka kipat tak cianga ka kipat nading nei lo ka hih cianga Lee Sage tu Khan Do hong nusia khin. Tua in vei lo mahmah ih cianga tun nang sem teitei sawm maw sia kham sem teitei ning. Committee lo in ci ta. Nang ngap maw ci. Ngap ing kei ci ta. Tua hi leh bang bai zongin ah Pa Do aw, nang ka kipat nading nong pia ngam diam, na minte suaksak lo ding. Khat zong suaksak lo ka ci leh hong pia ning ei patau kei o ci. Khan Do in ah tua lai-ah 15,000 a kipat nading hong pia hi a. Tua pen cikmah kimangngilh lo ding. Tongsan kibulpat kik nading, kibulpat kik nading a man hong pia hi a. Tua pen mangngilh vet lo. Hi se kai ve, a dangte bel zong hong paipai to ta e. A ken bangmah nei lo. Ka khasum pen 20,000 bek hi ven, ka pastor khasum. A zo a la phei phu cia i hong piak uh pen 5,000 ve. A tua pen hong kia za lai cia maw. A kei bek mah se pia cheng pia. Cih danin tua dana kikalsuan to ci ne tua ciang maw. Kei le kei a ding to ta. Huhna kingen thei nawn lo ka cih teh committee a ni dana hi banga vai in pai to kei ang kei le kei in ka nget zawh le kei thu hi ta. A yang dinga cih na kipawlna a picing sa khat a cianga khat bek ciang bel tampi tak hong haksa ta ding. Haksa, haksa. A yang mi nong thei ta. Mi nong thei ta. Theih cita hong thei ta i cia kei bek mah hong thei a i cianga. A ta den thei a kileng kawikawi ta. Kei bek mah zuma kituah i cianga. Hong thei lo ta i cianga kei ka va paikhiat takte min huhna hong pia pah ziahziah lel. Tawm a tam. Cia Tongsan pen kipan khin ta cia lang dinga cia 2006 a kipan ina ta le page khawng tua ciangin ah bang a, website khawng na neih uh pen bang kum pan a kipan tawh, tua dan a hih online platform a na khah kipan uh maw? 2008 a kei Kawlgam pan Norway tung maw? August pawl a tung in ah, tul le kum khat deuh, kum khat dong cing tak kei e maw? Kum bul 2009 ciang a kum bul sung mah ken Tongsan Google Groups i online a Gmail bawl theihna le mipi thu kizakna maw? Tua thawng hi a. Tua ma pen a minthang Zomi sungah Zonet a kici, Lawm Gin Mang, Canada pana a man Delhi pek pana bawl ci. In amah Canada, kei tun cianga Norway, amah Canada a om khin. Delhi lam pan Zonet a kici pin minthang mahmah hi ve. Tua tawh kipiaisai a, hih zo to ta hi ve. 2009 pana maw, kum bulian pan kei kipan ta kai cianga. Tua Kimpi ka cih dena sia, Pa Gin Khan Pau. Kali Khayai, U Si Mu maw. Tua tapa, tun America om maw. Amah zong la, lai kiba, Manglai lai cipi a siam, Manglai major ahi ve. In tua tawh deihtaka, Tongsan Google Groups cihna tua nisim naisa member lut ziahziah. Min tua pana email, Gmail bawl ziahziah. Gin Mang a pen Yahoo ahi ve. Yahoo. He, Yahoo. Zonet kici. Tua pen tawmvei sung mahmah a Zonet tawh kilebel a hong tai ta. In nisim naisim a thuthak kipulak ziahziah tua sungah Zomite i platform pi maw, online Google Groups tunga Gmail kibawl, Gmail bekbek kizangin tua tawh thu kizakna minthang lua. Tua kizang kha ta. Tua ciang tua kum sung mah a, sawt het lo mah a, Tongsan website bawl leuleu. 2009 mah maw? He, 2009. Sawt vet lo, a kizom to pah a bawl pah in a website pen Zomite so website masa i pah ding. A masa pen ci leng khial kei mai ning. A yang blogger tam in tua laitak maw. Ut ut a mimal bawl. A tuate bel sum piak lo a ut a kibawl in. Ei a pen official le deihtaka bawl in a. A masa pen Germany a Khaipi a kici. Hih technology lamah a na madawk khat hi tun zong Hamburg om maw. Tua in hong bawlsak. Tua pen picing sa tak lo in a, deihtaka sum tawh lei ngiat in a sawt lo mah tua na kibawl to hi in a, Tongsan, www.tongsan.org, tua 2009 kum ma official a kibawl. Tua ciang a logo ding kisam ahih ciang a logo pen leitung bup level a online hih Zonet le Tongsan Google Group mah va tangko khia in a, designer siamte, computer pana designer siamte kipiaisak in a, mihing nga khawng a kipiaina pana online a voting system tawh poll bawl e. Tua pai, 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 pai na a kal a sim bai ta khat koih. Tua pana Lamka sanggamte, Manipur a Lamka Lal a cih pan hong ngah. Tua bang kum hi ding? Tua pen 2009 mah e. Tua in ngah in tua pen tuni dong a Tongsan logo a kizang pen ahi ve. Tua Vaphual lim dan khat laibu tua kizom dan khat a om pen maw. Vaphual lu dan khat. Tuni dong tua kizang phot. A tua i ciang a tua pen tu hun a ding a hi deudau lua in Tongsan TV broadcast hong bawl nuam leng. Ahi lek khat. En tana hi pod no Huiva podcast dan ahi ziau khat deih ta e. Kei bang tua bang vang masa peuh mah kei ve. Hoih sa lai kei ve ken. A lawmten bel ci himah zangin TV na bawl le zong, broadcast na bawl le himah zangin hong cin ken. Hi pen hi beubau lo ve aw va ci e. A yang tua lai a dollar 200 bang kipia hi ven. A ne da lo ven. A tua ken la it lua e. Kum i tan ve a kinei. Kawlgam kumpi tungah kuan piu ciat i ngetna zong tua om sai ve. Maw, ka gen nopna tua bel zong piahtana khol ken en online pa zat ni le nina. Printed media zang le bel ong lo. Ki ong phal nawn ken cin maw. Zuma tawh ki crash ta ding aih cianga. Hin online a ding website le, a website a ding mahmah dei e. Tun website a tua i logo kizang thei mahmah lo. Kineusak thei lo. Hi biang buang in a hi thei mahmah lo. A neu a kizang thei lo maw. Tua tak cianga TV kipan ni ci leng la, a TV maitanga tua a om ding hi leh hi thei ngiat lo ci ai. Panga neu khat om keuh lo. Om bembam ai cia tua pen lawmte na hi pen laih ni a design khat ci. Tua mana tua khat bel ka lungsim om maw. In website tawh kisai pen 2009 a deihtaka kibawl zo suak in ah, ahi zongin tawlkhat update kibawl zo lo si ahih mana tua tak cianga a sum pen kumsim kumsim a kipia hi mawk in, hih bang khat pana a kipiak zawh loh, a kipiak pongman a kipiak zawh loh takte mah le mah hong sisak uh e. Hong sisak cianga a data khempeuh mang hi au. A data khempeuh mangin hih zahtak a kum 10 a thu om pen bei hiau ahih ciang tua pen cihna kithei nawn lo. In a thak mah kipan in ah, a yang ah, hosting ci diam ah domain pen tua mah lei na om lai e. Honpi khat bel kikhai to pai in ah tua domain lei kik in www.tongsan.org mah maw, tua mah lei thei bilbel in ah. A bei tun kum 2 khawng mah pan e tua thak a i run kik pen maw. In tua zong bel tun Mang lai tawh, Zo lai tawh, Kawl lai tawh, section thum a kikoih ahi ve, tu laitak. Khasima subscription man pen pe den maw? Hi lo, tun bel Pasian hehpihna kum 4 ding lei ek. Kum 4 ding takha thei a pia suk. Amah a kipia nuam lo hi lo in, kimangngilh kik e. A kei bek hi in a kuamah in a tavuan hong la hi zong hi lo. Mangngilh ka hih cianga Australia ah Sia Paul Khai i cih maw. Ama a ahi ve. Zomi domain hosting ama hi in tua pana ka lei hi in ah. Aman lah hong huh zo nawn lo ve. Pastor na sem ta mawk e. Tua ka bawl laitak mah pastor hi nai lo. Tua hi ciang aman hong kaituaipih thei in tua tak cianga ken lah khasima a sum piak va tuan, kumsima a sum piak va tuan man lo ka hih cianga bei hiau. A data ka zon uh hanga bang ni bang ni tawh lawm pan na control thei nawn lo ahih cianga si hiau. Kum 10 val a hih news and notes tam lo mahmah pen bei siset. Tua mah na pen maw. Hin cih dan hi ei, tua dana kinei siset hi na. Tua le bel Tongsan lian bang hi le denga cih dana Zo aw pan ni na a sim lo hi leng bel Tongsan pen kum 19. He, tua ki suak uh he. Wow. Tawm tuan lo pi maw ta. Tawm tuan lo, kibuaipih khop mahmah. Denga bang 2001 a Zo aw hi na cianga kei ka kum 3 phak kum sak uh he. He, ka tanu zong tua bang lian suak uh he. Na tanu tua le amah 98 maw? He, kigual nei ve maw? 98 maw? Rebecca Sian kigual hang e. Ayat Grace, ka zen le. Grace Sian le Rebecca Sian kigual uh ci. Kigual uh nge. Grace pen siang e leng numei min hi zaw lai in maw? Hi ve om ve. Mangkang te tawh kimu leng bang. Na min bang a ci Grace Sian ci leng. Why? Ci zel le ma ci. Yeah, good. Ci zel le ma bel. Mangkang te ma mau kiniam na khat, na khat mahmah ci ni na. Okay. Tuate Tongsan kong gen nop ah a thupi khat a maw. Tongsan Zo aw hi le Tongsan ciang hi le, legal side i cih le A4 side pana legal side lo kitung to bai ve. Maw. Legal side pana A3 cih khat om e. Thei na. A3. Hi cia khat pha. Tua kipai to. Hon khat kipai. Tua A3 size a kibehlap cianga a set ong lian kisam ahih cianga Risu a kicite lei ta. Huhna ngen in ah online hi le offline le kei nget theih banga Norway tung ta ka hih cianga hon khat mang man veve in. Norway pan hi le, Europe pan, koi pan, America pan hi le ka nget theih bang ngen in ah tua lai ka lei lai uh 2013, 14 kim A3 side tawh kiawm ahih cianga Risu kisam ta. In teng 20 kim mai veo. Tua tawh Risu set khat lei. Kawlpi tun to. Zangkung pan lei, Manli a pua to. Manli pan in a Kawlpi na kipua to. Lianpi in tavuan na la. Tua Risu tawh pen tawlpi khat A3 size tawh kihawm. Tua A3 size pana a set ong hoih nawn loh cianga bawl lehang a zah khat dektak bei in te cih thawm takte kibawl nawn lo in. A bawlten bawl hen la ci-in lianpi leisak vet. Lianpi na man bawl hi ta, ken theihpih nawn lo. A hangin tua en bawl leng a bei dia i te ei lah tua tawh kito deuh zo nawn lo ta. In tua tawh hong hih tak cianga the densa size, jane size tawh maw kihawm in full color tawh kihawm ta. Laimai khat pana 20 ciang kita. Tua pen bangza kum? Tua pen 2016 pan. Ye. 2016 pana kipan tadensa size tawh full color tawh lim khempeuh tawh. 25 suak ve, sorry, sorry. Hiah i kumpi thak Pu Cin Chan te khawng in parliament ah hong tu ta e. 2015 Aung San Suu Kyi kah. Tua thute khawng kisuaksak e thei lian kai maw. In cikmah om ngei lo. Page 20 a pha. Myanmar Lensin maw. Tua Cimong Trinsa, tuate sai a kihawm ta. Tua pen 2012, 2022 April kha ciang kihawm. Min Aung Hlaing in a hong khawlsak ciang kikhawl pan suak ve. Tua khat thupi mahmah. Honpi mang khat tua size pen ka sun mang, ka zan mang a ka vei mahmah. A hangin zingsol Manli pana a kihawm. A masa a nidang a A4 size, A3 size a kihawm. Dr. Siam Bawi te pawl makaih. Tua pen aman Zangkung pana Dr. Siam Bawi in a tua journal sai a hong hawm tak ciang a kei va ciah in va mu ka hi ve maw. Ka muh tak ciang ei, Tongsan zong hih pen hawm kul in ci ei ci. Tua pana a kipan khia lian. A yang Siam Bawi in zong sawt hawm kei. Baih lo. En sawt hawm zaw. Zingsol zong sawt kihawm zo kei. Sawt kihawm zo lo. Kei bang va ciah in aman hong gen in mu in ka ni uai va tukhawm in a pa Siapi Sian Thang maw hong nusia khin Australia. Ka thum bang ua tukhawm a talent sa tawi kei a kei bang na sia sa lua. A sawt lo a ken phengsa mi zong in ka muanpi pen tua lai a sem ding a, journal sai a sem ding a Lian Tuang. Ka lawm Lian Tuang tu lai taka PDF so len a ukkatha pa maw. Tua ta Zangkung a kimu kong cia. Tukhawm hi bang lian a niangtui sia cilman lia kikum. Aw ei cina pi na Kawlpi tun to cia cia mi mu ciang hong sem thei lo. Tua tak ciang a deih taka mi zong maw. Mi zong in a lawmte a kician ka muh ciang a tua tawh kipan a kisem to in lianpi mah khut sua koih phot. A yang man sawltak na nei maw. A yang ken kei kiang pana Norway pana sep cih taka sem. Seh li suah seh thum. News ei zong, bang ei zong, bata pen ei zong, editorial zong kei ngiat in seh li suah seh thum hi. Amau Kawlgam a in a sem teng pen a sem ta ngial a koih. Tua zah a tawl khat sem, tuate amau tawh, amau damdam hong thei to. Amah hong thupi ta e. Page 20 ci bang ne dah nawn lo. Tua i ciak kei ka khuaksa zen a, ken ka hun tampi tak pia. Tua zah news ngah ding pen ol lo ding. Ol lo ve, ol dek lo. Tua pen ken taden sa official taktak a sem kha kai ve. Ka khan sunga maw. I ziau le lai. Bai i velh lo. Tua pen thupi kei ong ci om phial zong a pen tawlpi khat 2015 pan 2022 ciang kum a hi a. A kihawm khai ve. Kum 6 sung ua. Kum 6 sung official take newspaper. Zomite sungah tua pek om ahi ve. Zomi tangthu ah. Siam Bawi a tawh. Zingsol tawh. Tua bel tangthu ngiat hi ei. Khat zong om lo. Momno a kicite tawlkhat khat tua dan mah om ahi ve, sang kum a kihawm. Tua la A4 size. Tua tawh kum ahi takah bel hawm ahi ve. I Zo dan, i Tongsan dan. A yang tua Siam Bawi a Zingsol pen tawlkhat hawm. Kum 2 maw khat, kum 3 maw, kum 2 maw khat i mai ven cia. Cian kin ka gen khelh la maisak uh hen la. Tawmno bek ahi ve. Thei kai ve. Tongsan pen kum 6 siset kihawm. Tua pen a zah bang ei ta khat pen a bei hi ta. A sum zong maw. Tua pen Kawlpi a kihawm thei lo. Manli kipuak ngekngek. Kawlpi pana bang ei a layout bawl. Deih taka layout na bawl in lianpi in man tak cianga Zangkung a khak suk. Sorry, Manli a. Manli pana offset pana na pei a man tak cianga khak to. Tua dana kum 6 sua kisem hi. Bai i velh lo. Tua pen kikhawl kei pek mah leh ka ngim dan pen nak khauh pai lua. Daily a thoh ding hi lai. Daily news maw. Hei, tua pen weekly ahi ve. Daily a sual ding ka ci ahi ve. I Kawlgam pen 2010 a hoih tai cia maw. Tua pen khawl velh lo ding hi pen kei a ding. Thop a tai ding. Si le si, man le man. Tadawng sai vak le vak mai dia ci hel e. Tua zah dong ven kei ka uk dan pen lianpi in sia aw, hih media zawga media virus i ngah nak le pen zu suai za suai a kisuai ci pin i ka kiat khah lo ding na hanciam ning hong leh ci. Nang bel a kia khin hi cin. Kei bel hong lawh didek cin. Hih tawh pai la leng kei ka zi ka ta vak zo lo ding cin hong khawlsan. Ai hong kholsa nana ken mi cial veve, ken sem maw. Ci dan a kikalsuan. Ya. Ok, nakpi a thupi na, tun ka theih nop mahmah khat a tua leh. Bang hanga, 2001 a Zo Aw, ci ni maw. Zo Aw pon, a dih ka tongsante Zo Aw te, bang hanga, hih dan news ahih kei leh hih dan thupuak pen, bang hanga sep ding khentat, na neu pana lai uk maw ahih kei leh, ten na ngaihsut kik ciangin maw, na sangkah lai khawng in a tua dan news khawng, lai gelh cih khawng, na ukna khawng om maw ahih kei leh kua na muh mana, ahih kei leh kuate na etteh mana, hih dan Zo talentsa khawng news khawng hawmkhiat ding pen, bang ci leh hih pen sum zonna hi lo e. Hi bel lo. Tua hi cianga bang hanga sep ding teel na hiam maw ci khat nang i na sep kipatna hang. Hi lua. Tua tawh kisai pen thupi mahmah hi na, dena kong genna khat ah pa kiau khin in. 2001 kum ah kei pastor na sem. Tua tak ciangin ah hih Muisua Taipei MYC Kali branch ah kei director maw. Tua Kali branch ah ka sep pen Gai Pawng Song, Lu Ming Pawng Song sep kul ahih tak cianga maw. Tua pen ei Zomi sung, kei pen Zomi ka hi, ka sep ding pen a Lusei, a Falam, a Kawl, a Muslim donga Buddha ka sep kul ta e. Maw. Tua pen hih phaya taya le ci nei Kawlte pau leng Pasian thu le hih musician maw. Tum theih tum ging tawh sitama zetama te pen lawm khat a kaih ci ba a kalsuan hi ta hi ve. Tua hi teh ken hih ka mat theih nadingin kei Zomi ka hih manin ah Zomite sungah Gai Pawng Song, Lu Ming Pawng Song kisem hi cih a kitheih nadingin le hih ka nasep pen nasep hoih lua mahmah sa ka hih cianga ka ngimna sang lua ta, mi tampi man nuam ta. Mi a ta, a piatsite maw, khamtheih guihtheih i sila om a nau a tate uh hong puak theih nadingin, a kitheih nadingin ken lah koici bang va cawng nge ding ci thei lo ka hih mana hih lai hawm Zomi bupin panin ah hih sungah news khat tan theh pial leng zong hoih ding khatna. A nihna Zomi level ah hih Kawlpi Zomite khuapi cih pen ken tua lai pek a timat piuh ta. Tedim i cih pen bangmah hi lo ahi ve. Zomite khuapi tangthu a man mah. Luyi pen tua zah lenglang zah sawm bang i ta khat a Kawlpi om di ve. Maw, thei lua ka hih cianga hih Zomite khuapi pen a Lumui kisam a ngei nai ta i om leh gentehna in ah Tahan ah ka behpa om khat pen kei RTC ah om khat in thu kizakna om loh mana phone la kicing vet lo tua lai om lo. Thu kizakna om loh mana ka behpa khat a si ai ve, ka mel theih khat si a kivuite thei pan. Aina kivui khite thei pan. Ka lai sai mawk bang hi mawk hiam hi ta. Inn tung le inn nuai na tawm Zomi sitset pen i khua kibang lo Zomi sitset. Ei dan i thu kizak tuahna om loh mana kiho mel lo, kithei mel lo mawk. I vengpa zong kiho mel lo. Bang information om lo lo mahmah cih thei ka hih mana hih Zomite level ah om lo te hi om limlim le hih thu kizakna pen hoih ding hi. Hoih lo ding hi pen ci ong paw lian. MYC pana ka khuak ong pohkuai hi ve aw. Tum gen le. Dena nong gen ahi ka neu tung panin lai a a uk vet lo. A ta den sa ci ong kei a uk vet lo. Tua pana ong paw hi ve aw lamdan dan. Kei a pen gen nop lua tel sitset e. In, tua na gen tawh kituak a e. Sia. Hi Mikangte khawng a cih zel uh, tentan khawng a zong a gen zel uh pen bang hiam cih leh, i uk khat ahih kei leh i sep ding khat zong pen khat vei ciang sep ding khawng i theih loh man e, uk khawng i neih mel loh pen a taktak a i khuamuh loh man maw, i thukan loh man hi ci. Tua ciang a i na sep ding na theih nop leh bang sem ding a Pasian in nang teel hiam cih theih nop leh, you need to do something limlim. Khat limlim sem ding, tua leh nang a mu ding hi te ci. Tua leh nang a ding na theih nop leh khualzin limlim ding mi nasepte en le ci, aw hi pen kei a ding hi ve aw ci mu thei ding. Tua in a bangmah mu lopi a na sem nuam cih pen zong a hi thei lo thu maw. Tua ciang ding a na gen e. MYC te i amau i nasep zia le kalsuan zia le ding a amau i veinate mu lo zenzen le cin zong hih tongsan piang lo thei. Ken piang lo dia ci. Kei a pen ka neu tunga tua bang a uk hi lo. A sim zong uk vet lo. A lai a zong at ngei vet lo. Zo lai aih zenzen a ken cikmah hih tadin sa bang ci at ding ka hi a. A ci le bang a ken ka vei mah bang a bang ci pat mawk ding kia ci hi ta. A kei editor hong koih ta. Oh my God, ci, deih taka hanciam. Lai kiatte sim, cih taka sim, lai at dan koici kipat ahi a. Hih topic khat om ciang bangci pat uh e ci. Sinna tang khat zong nei lo. Pan ngiau a thei. Min thupi sa. Sim cih taka sim a ka editorial khempeuh. Kei zong lamdang kisa. Tua hi cianga bangin nang hong tawsawn hiam, hih dana Tongsan Pu Sena nang hong kici leh a lamdang pi khat hi ve aw. A lai uk zong hi bek lo. A lai pil lua zong hi peuhmah lo. Zolai pen tan li ciang bek hin tua pen Zolai pen uk peuhmah kei na maw. Thei lele. Zong kingap mahmah lel. Pong. A Zolai grammatic in bel hong kici zong thei kei lo peuhmah ning in. At ziau le golh ngekngek dia pen ngap pong. Tutan vei ka sepna bel Zolai tawh kisai peuhmah bel sim nop ding, at siam ding, golh siam ding peuhmah bel ka lai kuamah kita nawn den lo. Tua hi cianga Zobawng a kipan ka sep, Tongsan a ka sep, ka zin ma ciangciang dong pen pritat khempeuh in ah sim nop mahmah ei, hih lai pen nang peuhmah koimah kikhel nawn kei uh ci. Ka zin khiat takte bang hong ci hiam cih leh, sorry. Okay, yes, sir. Ka zin khiat tak cianga ka it ka ngaih leh hong thapia mahmah tampi takin, nang a baw pen kilaih lian eh man ko Tongsan la nawn lo hi ung. Hong ci ei ve, a hang bang. Nasem pen haksa lua ta ih cianga editor khat kilaih, khat kilaih, khat kilaih, amau a baw tawh pai ta. Ko bangmah in thei sim nawn kong ci, tampi tak member kisum. A hianga ken kei omna pana tak kheh leuleu. Deih taka. Ken ngiat in lai gual. Tadiansa level ah i tai lai bang kuamah peuhmah ken hihsak nawn lo. Keimah in gual ngeu. Bang hi a, cuti form ding. A vek a luan kibang ding ci, tua ka hih takte min bel a wow a ci kik leuleu. Format bawl maw, format bawl, format deih taka bawl. In lai golh dan, lai malzat dan, kamzat dan ka hih lian pen. Lianpi bangin ah Zolai a kici limlim a bel bang bang ahi zongin ah hih a diakin hih genre tawh kisai peuhmah nang a lo peuhmah mat ka piak ding thei ken. Hong ci ngeungau. Hong ci ta ngial mai. A tu pen pilna siamna a kigen hi lo. Zolai tawh kisai hih newspaper side maw, media and journalism tawh kisai pen hong pum muan e. Ya, U Lianpi, Eagle in maw? He, Eagle in. Na za ding ai ve, zong na ngai le maw. A man lian ai, bang ka gen, amah hong gen bang lian ai. A gen taktak hi. Ko zong hong phawk ung ei, U Lianpi. Kong kimai ngap peuhmah ka ci. A man bel hong ci ngiat, kei zong la ama cih zah khop a, Tongsan lian lai ka golh cianga ka golh nak leh, lungkim tak ka golh nak leh bel, tua bel ka lung a kim pah, ihmu thei pah zah khop. Lau nawn vet lo. Kua kuan Simeno siapi, thang tuana kipan Simeno a pil pen dong ina, hih Zolai ka golh pen, a ci ngam e. A iang, a thu luan zia, pilna tawh kituak, kisai a, a kituak, a kilawm a kituak a, ka article gelh quality nei nei lote tha lai o. Ka lai golh lian peuhmah bel lau vet lo. Tua zah dong a uk mawk ka hi ve. Zong ngap mai. Ok. Tua leh ka theih nop lai khat a pen tun hih tawh kisai nang bang 2001 khong pan a pan ciang tun kum 24 bang pha to ta. Nang kum naih mahmah hi ve. Nang hi tan phai ci ka tanu tawh kigual ka ci ci ve, ka tanu pen neu no kai lengleng e. Tua ciang a hih kum 24 sungah na sepna sungah tuni dong a khawl hi lo ci ni maw? Bang a leh hong phal leh a kikhawl del lo ding e. Ta yueh, pu yueh, pu sem del ve. Tua sungah pen hih tengah question khat a pen na khat veivei ciangah pen na pen leitungah pen i deih bang na khempeuh hong piang lo e. Hi lua, hi lua. I deih bang hong piang lo e ciangah na deih loh pen khat na tuak ciangin ah na lungkia, haksatna khat peuh pen na tuak ciangin ah lungkia thanem tua bang ciangin nang tua pen koi danin hih genre, hih news lam, hih information lam tawh kisai mah hih tua lam tawh kisai na thanem mahmah ciang na deih bang hong piang lo ciang tua pen nang koi dan kantan to. Haksatna kici bel hi ah bel gentet lo hi. Committee tawh ka thuah nawn lo a kipan Tongsan Lian ka pat a kipan bel na haksat lua hi mai. Gensiatna la thuak ing. A tamzaw gen phat bel om lo. In kei bek mah in gual, kei bek mah in news kaikhawm, kei bek mah in sum zong. Subscription pen tawpna ciangah kingah mahmah ta. Maw. Tua ih ciangah agent kikoih in ah, a khua khua ah, Tedim ah, Cikha, Tonzang ah, maw, Falam, Khalkha dong ah kikoih ve, Mandalay dong ah, Zangkung dong ah. Ia, Cikha, Haicin tawh a tung hi ve. Maw, tom gen mahmah le. Tua hi haksatna bel tua ka cih dan in ah, sum le pai haksatna om. Tua ciangin ah, nasem ding zong haksatna tam tuak mahmah hi. Kei ka om loh sungah kipan lian in maw. Tua zong bel ka van gik mahmah. Ei om loh tak cianga ka innkuannu tawh kithuah. Kawlpi pan Yangon amau piangsuk. 2009 amau na piangsuk pah, kin piangsak suk pah maw. Ei hang Kawlpi, hana choh, ci ne. Tua pana lianpite a kuakua in a bang ei a, a kumkuma a kilaih editor in a septe. Amau i sepna a man lian cianga PDF te na khaksuk fal tawh khak in a, ka innkuannu na la in offset na puak. Ka innkuannu sep bel tua Talensa Jane size hita. Tua ciang, tua hi, sorry, A3 size hita. A3 size hi na Talensa sem man lo. Suak ve. Talensa newspaper size a, sa mena 20 bel a man hi man nawn ong leng ta e. Kei kiang pai ta, ka ta, ka zi ka ta. Ina, tuate Zangkong zong kihawm nawn lo tua, Talensa pen. A hangin, mi muan diam lo, tua pen haksatna i ka tua. A hangin, ken tua donga sum pe zo lo ka hih cianga, kha sum deih takai piak kei le kuaman ong sepsak zo lo. Ahih cianga tua A4 size, A3 size te pen phadawm le lai de. A hangin bang. Pai in risu a ciu, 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 ciu sa man ziau. Na la zia pen tua agent khat in en sum pia. Tua in a Full Gospel a Yangon EBC a TBC huai a maw. Hia a, hia a cia na hawm hawm lel in agent khat te koih in. Amau na hawm i le lai le. Hih Talensa pi te tak cia ong ne da nawn lo baih cianga. Offset pana hi la dingin tua pen kilh dingin a hia hih dingin ta cianga ka van gik lo ta. Kawlpi bek mah hawm zo ta. Tedim ah Tonzang a Cikha maw. Tua dan a hih zo in a Gungal lam, Tuithang lam, Khualian deuh lai, tu lai tui. Kaptel, Tungzang cih liang cianga kihawm to ta e. Hin Zangkong man le kipuak zo nawn lo. Cih danin haksatna bel nei ing. In, haksa ka sak mahmah pen tongsan ka sep takteh kei bekin sem lian ta ka hih cianga subscription ong bel tua tawh kito deuh. Ahi zonga agent tenah amau i pawlpi inn za bang pha in, tua inn za bang pana inn 50 bang bekin lai sim nuam. Tua pen a hat mahmah uh, a na zuak siam mahmah uh le inn za in pongman taka la in tua pen kum khata 500 bang ahi ve, gentehna kum khata ding maw, Kawlgam 500. Tua pen na pia uh, a piak hanga agent ten amau na kem ahih cianga kei kianga zum a hong pia lian lo. Amau na zang kha thei, amau zong haksa hi. A mihaute hi lo mawk, a mi thupite hi lo mawk, hei cia pia da peuh. Hi a, a u khat peuh hi a cia amau ei suan a guangin na zang e. Tua tak cianga kal khat khit hawm kik na ding om nawn lo. Tua pen hong pian cih kei om lo, ngah kei hong ci leh lah. A ngah phial zong ngah keng ci leh kitat nai lo. Tua haksatna pen piatna bang ei a gik mahmah sa hi. Amau na zang. Hong piak zawh leh, hong piak zawh kei leh, cih thei om nawn lo. Hia ten hong pia lo ven, cih tawh amau hong gen ta. Koi laka sponsor cih lam hi kei om vet lo. Tua ahih cianga ken tua khempeuh pen a kal kikan ka cih mawh tak cianga hong om lo ta ahih cianga kei cina inn khata lut, inn khata lut tua huhna zong maitang siang bila pai ta. A ken nei ngiat lo hi ven. Pai phei tua ka hawm hi ven. Ahi a subscription fee te pen hong lut lo ta. Amau agent ten hong pia kei leh ken tat nai lo. Tua pen haksa mahmah, tua pen a huhna ngen in a tua pen a hawmna pen a bei zah kitel siset ahi ve maw. Tua pen inn khatah nang mai kal a hawm nading nang mawngphim innkuan tua zah hi ci lian. Hong piak zawh le hong piak, hong piak zawh kei leh, ko ka nek zong nei ko ngei, tua nang lai lai zang bel sia kha maw, tua bel hai vai nang zong khawl le nong kisan lai le. Kei khawl del lo. No tua dan maw. Aw. Tua dante maw kicin. Kha sia mahmah khua ka om hun tam mahmah. Mihau mahmah tai ne ka ne om in ko lamet mah khawng cia pai hong piak loh teh kha sia mai e. No tua dan liang a kiphasak maw ci. Kha sia thei la om lo, heh thei la om lo. Amau vei lo hi ven. A lai uk limlim a cia pen. I va pia zong a va hawh le hang. Sabuai tung khawng amau zial tum pen a koih in tua i heh bang suak kei no ken gim taka hia no. Hia ton lian a koih ta zen maw ci. Ha tua belak sa sa ing tua tak ciang ena. Tu hun dana motorcycle cih bang, motor cih gen ha motorcycle a kinei zo lo. Kawlpi khuasung Tahan khawng mawtaw cycle neite pen i khut me hi lam hi lam sim le kisim zo dinmun hi lai ve. Kikuai zo maw. Set ding heru a sia khat tawh ngit ngit sa sik ngek ngek a tai kua pan phung seh dong pai kai ve. Ni sat cih taka sa Kawlpi. Tua laka tu hun zong bang lo kei. Tuna lawmten tangvalte tuna ka ci na sa ho hi. Tua lai bela vom cih taka vom. Ka ci kha sa vom cih taka vom. Vom bik bek gawng gawng cih gawng mai. Tua ka man ket ciang bel ka bang thada. Ka taten en ina pa he tua i taktak sam cei maw hi lai na. Kawlpi a Pasian na sep lai mina na sep lai he pi wai sat. En en nawn kei bai pa man te ci ta he. Ka tanu ba ci lian ai ka tate he kikum e. Pa he tuai taktak te hang tua lai ma to i nek ding lom lo. Nang la khawl bet lo. A bangmah kimang vet lo nang sep ci taka sem ve cin. Tun ka ngaihsut te bel a thupi lua na hi mawk ci e. Tua bel haksa sa ngiat hi. Nisa laka sep dinga sika ka pai a. Mi na lut a huhna ka nget ka ci bang na kei. Pasian nasepna gospel a ding ci hi lian lo. I minam a dinga hih thu kizakna ka deih mana hih lai hom na dinga huhna bang e. Ong kiawlmawh lo. Hawl le lo nang a hai vai. Na nasep hai nasep hi ong kicihsak. Cih dan nai ve. Tua bel haksatna tampi tak tuak hi ngei. Tua le lamba bel cim mahmah tanna mah na ven en zom to lai ni tawm. Ina tua le Neih mumu le lo. Hai mun. Ok. Ka theih nop khat ah tua le hi leitung nuntak sungah maw. Sa leitung nuntak sungah tun kum 50 le kum 1 bang hi ta. Nang na inspire ngahsak mahmah ci ni maw. Na role model khat, mi khat thupi na sak mahmah le etteh na sak le na pahtak mahmah. Ama tung pan tampi na sin khat tel nung keci le kua hi tam. Tua dan khong na nei hiam? Ei, Zomi sung a tai ta maw. Zomi sung bek hi lo. Aw. Kei bang bel hi kei dinmun khom ina ka etteh mahmah. Nena kong gen a patcil lamah ka pianthak lian a kipan le Pasian i sapna ka ngah ngeu a kipan ka Lai Siangtho sang kah lianna puan a tampi tak mah kei ka bo ah citcina maw. A khangto pawl a kimu ka ih cianga ka siapi ka mentor taktak, ka etteh taktak, ong inspire taktak bel Siapi Do Suan Mung. Tua mah thupi sa hi. Hong nusiat bang dong a bel kei bangmah ka piak zawh lo vang amah hong piak pilna lian mah a na kem to tan suak pawl hi ngin a behlap to ngiatngiat pawl hi ngin. Hong nusiat bang a zong a kap bel kai ve. Zoom tung mahmah maw. Tua le tua thupi sa mahmah eng Siapi Do Suan Mung. Bang hanga Sia Do Suan thupi sa? Tua wai cina mi khon na behlap lai na. Thupi ka sakna pen dang hi kei. Amah i vision hong piakte pen amah zah a, amah dan a bangci pai ding ka hiam maw? Hih hi a hun laitak hong gengen thute pen kimangngilh lo ve. Ko khangno mahmah lai tua lai a Tedim ah. 88 kum khawng, 88, 89 kum khawng ih cianga na sia kisa lua amah limlim pen ko. Tua ih cianga hong gen thu khempeuh pen tu dina ka tuattuat teh a deih mahmah na hi mawk vei lawmpa pen hi a hun a thugen pen tuni donga ei zongin i tongchah kik theih ding dinmun tampi om mawk beh a ci bek kai. Thupi a sa ngiat. Tua hi na Pasian nasepna ding bek hi lo a mailam na vision neih dan ding cih khawng uh zi neih ta neih dan ding hong gen ngeungeu mawk e. Tua khempeuh pen ta tuni donga pen te pen update nawn kei maw siapa gente thawngkui a hi ka cih nading peuh mam lo ve. Tua zah donga tua in hong inspire kei. Ka upna zong tua bangmah maw. Ka upna a kip tentanna hi ci mai leng tu lai ei hi Christianity upna sung khawng fundamental i cih cihte khawng tua ciangin a Pentecostal i cih dan pian, liberal i cih pian maw, charismatic i cihte khawng hi ci et leng upna pomzia, Lai Siangtho sanzia bang kei bang fundamental background khat ka hihna tawh ka upna mah zong hih ken kan kei kai ve. Maw, evangelical mahmah e. Tua pen hong hoihsak zo lo. Ken den tun kei hih bangah tu tung a pai kei ve. America khawng zin ka um omna. Worship, praise and worship khawng ken nuamsa mahmah lel. Ahi hang kei ka doctrinal statement lian bang khahsuah ding a tintuat thei lo. A movement khat worship khawng ken nuamsa, la uk kai ve, la zong phuak kai ve maw, la zong kikhum ai ve, ko khum a. Tua pen ken biakpiakna khawng nuamsa mahmah, ahi hang ka upna guipi lai siang ka let guipi bang kei a pial thei ding pawl hi lo. Pawl tai ziau cih dan dong a kei ngaihsun thei kingkeng lo bang hang. Hong kithuit dan, hong kimakaih dan le inspire khat maw. Tua pen kip lua e. Hong kipsak mahmah. Hong kipsak mahmah e. Tua bel a gen ngam hi. Ka cih teh EBC cih hong a thupisak hi lo kai ve. Ka Lai Siangtho pomna. Tua bel nakpi tak thupi na kei bang tua tawh kisai a pen thupi ka sak pen tun, bang a, Hitler te khawng e. Hitler te khawng bang hoih lo lamah a zat bek hi na, ngaihsun taktak leng. Amah i influence lo ah, amah zo luai ciang a, a uate pen gal le la a sih ding dong a pen galte that ding a ut lo zen. Amau mah kikap lum, amau mah kithat. Ka ciang a tawp dong a pen zuisak tiuteu zo e. A hoih lo lam bel thei. Ka gen lo mah. Kei bang gen lawmte kheng gen e. Aw, Hitler te khawng pen a hoih lo mah zat bek hi na. Tua dan makai pen kisam ka ci e. A nungzuite pen amah a sia i dong khat peuhpeuh. Amah hih dan a a kepsak zote pen makai kician e. Tua lian e. Tua ciang a ding a, ya, Sia Do San Mung maw. Tua te khawng zong. Aman a thu hoih hong gente, a thugen limlim, a tawpna a sia a phai zong, tua hong gen pen a sang naupangte tungah influence zo cih pen amah pen mi kician ka dei. Mi kician e. Gentehna khaici tu in a, khaici tu pen limtak a posak sisate pen a mi kician hi maw. Tua hi ciangah a tuh khaici bel phamawh lo. A posak limlim kiciansak sinsen cih pen kei bang bel, tampi tak bang ci ding hiam. I mi suk kisamsa maw. Kisam lua. Ya. In tua bel kei hong inspire maw. Hong luan mu cip. Ka cite upna thu cih bang ahi lo maw. Ya. Biakna lai so upna cih bang ahi lo. Tua bel kei sin thu in maw. Ya, hi ve lua. Hih mihing khat nuntakna a thupi bang dana ngimna tupna nei ding cihte khawng hong gente khawng pen. Hih a hun a hong gen pen tuni dong a kip zo a ken a mu lel kai ve. Hun kikhel ta leh maw. 21 century, 21st century bang om kei ta. 19th century pan a. Dawng zo lo maw kai ve maw. Na man tua dan a mu thei e. I tua Sia Do San Mung nusiat ma khawng a zong Lai Siangtho sangkahte khawng a zong. Thu kigen leng Sia Mung, Sia Mung mah ci. Ama kiangah ka ngei limlimte bel tung mah. Bang a le kip sensen e tua. A hangin pen amah mipil hi in, pilna tawh na kop in, lai na sim zo mawk in maw. Tua pana amah pen update den a, amah le amah ki-update ahi ve maw. Tu laitak zong ko hun a pen tua khangthakte hun dongah amau in a hun zui a na gen toto thei lai teh. Update hi cih pen kimu ahi ve. Ya, ahi lo a. Ahi lo ding a pen tun en leng zong ko khang ciangciang en leng zong tun. Za, thu thei le, thu thei bek hi lo, a tei bek hi lo, na mi a deihsak zia khawng en leng. Amah bek lai sim in a, amah bek thei le ngah ahi ve. Ahi hang a tun Zangkong a bang, i kumpi sa cita i zong kua kua sa cita en leng pen tu laitak a Zangkong a Lai Siangtho a Sia Do San Mung te Lai Siangtho. Tua teng a pen library a laibu tam pen ding ci ve. Tam pen in teh ken zong za in. Ci mawk ahi ve. Mu keng maw. Ci mawk ahi ve. Sawt lua. Theologian tawh kisai bang pen amau kiang pek kim pen ding ci mawk ahi ve. Kim pen lo bel a piang thei lo a hangin. Ka zak khial kei le Max te na leng maw. Tua te na leng in zong ua teng mah kim pen ci mawk ahi ve. Um limlim in ken bel ka mit in mu keng in a hangin a. Pasian hehpihna cin in amau thupha khang kizom a ngah ding dinmun mah in om in a tate maw. Sia Sangpi a tapa u pen president ci mah in e maw. A nuai a Sia Kimpi a kipan a neu pen maw. Tuate hi a, master pa u, music. Tua pate khawng a bek a America thuat vive a bawl zo mawk ahih ciang a. A sang le amah i maban khempeuh pen ki-update hi mawk ahi ve. Tua ciang a laibu hi ta leh, a bang hi ta leh a sang pen nuai kiat ngei lo ding ci pen muhsa hi ve. A tate pen khangno mikmek. A u pen dong a ka sangkah lai ve a, i tan a phai ve. Ko sangkah lai a. Tua siamah Lun maw, a u pen. Tuate sangpi ahi ve. Pan bilbel khawng hi ven. Ei khawng tel mel lo lai ang theih loh nading mi lampi om lo maw, hong nak theih mahmah. Tun lamdang ka sak pen Tedim a bang amau warehouse dan a inn kang lam in a, tua teng a pen sang hong ding, library hong ding ci maw. Tua pen Covid sunga siapa nusia lian kei le amau tua teng a library na sat taka hong ding ci a maw. Senabingka tawh Yangon pana mawtaw Senabing bang a thum le li maw. Tua dim bang laibu pen tawm ven lo e, Tedim a koih maw. A inn zong pen tui langa inn lam siam khat ahi sak in a. Lam setset man tawh gamtang sena a lam uh. Aw, tua a inn lam thak pen siapipa phawkna a lam khat loi na. Tua khat bel a design mu bek ing ken. Tua pen taktak a siapipa phawkna hi lo ci in a. Siapipa i dam lai pek a lunggulh maw. Tedim khuapi sungah library maw. Tua Chin Pyine bup ah laibu tam pen hi ding ci a kipan maw. Tua na hi ding sa ci ta in a sa taka bawl ding ci in a. Tua bang design te vam thei lo ko bang a vela pai e. Gamdang sena a bawl lo maw. Laibu zong bel tawm vet lo a tungsa. Hi teng hi laibu sian ci cep pha ta kiciang to zia ta kiguang. Tua hi lai mawk na Yangon a sang zong a tawm san tuan lo diam a. Ka ci ciang mi a luan mu pen lamdang lo a ci kai ve. Mi a influence pen maw, mi a zawh pen lamdang hi lo. Ama i kalsuan zia ten leng ama sang kah ngei lo khat in zong thupi sa lo ding sa a man na se mai cia bel kuan. Ama hihna pen maw, a kampau pen aman lettua a lakkhia zo taktak pawl ahi ve. Lakkhia a pilna in la lak zo, a neih in la lak thei. Maw, mi khat deihsak in a ci le piakhia mawk e. Hong tom gen ning ei. A si in zong online pana Zoom pana ka gen thu hin kap liang a. Norway na le ka sang vai uh leh beisa Pasian nasem a Kawlgam a ka om ciang dong hong huhnate bel gen vet kei nin maw. Khaksa tu cia hong huh ai ve. Tu pen gambup i khasum cih bang hi lo. Ama private tawh a sang naupang ka hih man uh a gen theksakna ka tuah leh hong nusia ngei lo. Tua pen ko FBB sang naupang a diakin ahi, first batch, second batch te bang maw, hong it pha deuh ai ve. Hangin ko EBC gam sung deuhdeuh bangah sia kisam lua in sia luite a bei tak cianga ko sente in a kithual tu baih cianga man tua dong na mu e. Hin hong nusiat bang cianga, sorry, Norway ka pai bang cianga kei pen te ka cih dana hi dan dinmun hi lel kaih cianga ka vanleng sap diam lo ta. Kawlpi pan Yangon tuak suk ka zei ba ke pai hi pai ai. Ka beh ka phung om kei pai vet lo. Ka siapipa kia pai. Kei tu bang visa ngah beng ka ci le, wow, nang visa ngah maw? Germany visa ngah maw hong ci ziau lelin. Bang kisam nei a. Ka letmat diam vet lo hi vaw, ka lungkham kei le ka ci le. Ok, cin. Pau se lo. Hong ding to hiatin. A khan zo a pai in. A leitung pian zawh dollar ka muh cil nai pai ve. Dollar 780 ka hong pia hi. Leitung pian zawh dollar ka muh cil nai pah lian. Haksa sa bek dollar hong pia mawk e. Cidam ba tung aw, hi tawh letmat na lei aw, lungkham nawn kei hong ci ziau. Kei pen ka visa ngah kipak taka, proud taka ka siapipa kia va ko. Conference va kah ning visa ka ngah ngei lo. America tan zong li bek bang lut ing ngah keng. A yang tu tung Germany kum 10 a val khit teh Germany ka lut le tun ngah ing. Ka cih le man lamdang sa ina. Lungkham nawn kei aw ci long pia. Ka cih nopna. A mite limlim a it khat a pattah khat pen mawk nusiat ngei lo ve. A i theih zahzah a maw, zong ahi zo dinga Pasian thupha na sang e maw. A hun huna a kampau dan, hong makaih dan zui a pen man ahihna pen lakkhia zo ve. Lakkhia den zo. Tua ahih mana hih pen model taktak hi lo hiam, hih mihingpa pen a ci bek e. Thugen siam pawlkhat le mipil pawlkhat a gen dana, bang a huhnop mana, huhnopna lungsim a neih luat mana Pasian in a pia hiam? Ahih kei leh Pasian in a piasak nuam lua, bang a le, huhna piasak nuam lua, aman ama tungah thupha a pia hiam cih pen tel zo kei ung a cih dan liang. Kei bang kei vai a gen bek hin maw. Tua dena ka hong inspire na cih leh ka mentor ahi dan maw, thupi ka sak dan. A gen bek hin, keimah bang kei sang zong na piak zong tawm lo vai ve. Tawm lo ding, ya. Ka muh sitset. Ya. Tawm vet lo. Tua hi cianga hih nang hong inspire kua hiam cih tawh kisai bel a kei bang pek a gen lo kha maw, kitai thei lo. A Mangkang Mangvom ten ken tuate sau lo ta sa. Ei Zomi sung om i maw kei na maw. Om din maw tu khit kala a dinga. Hi lo a, hi lo a. Ok. Lungdam in tua le sia. A hi a na khat le last question ci ni na maw. Lampa hong ci mahmah ta ni ai ciangin a. Hun phai ngah nuam in a. Tua le, how do you define a meaningful life maw? Tua le, nuntakna pen nang bang dan in a deih pen a phuan hiam maw? Nuntakna pen a khiatna bang hang ai tam? I Christian view pan pen thu khat maw? Leitung view pan in a. Hih pen ikigai Japan te genna sungah leitungah bang hanga piang le bang hanga nang nuntak kul lai hiam? Leitungah bang hang na nuntak ding kisam lai hiam? Tua khat hong dawnsak lecin. Hihte pawl zong bel a zaipi khat hi na dot, na theih nop dan le nong dot dan bel a zaipi khat hi na i philosophy view. Yeah, philosophy view kei tawh dawn ding dan tawh kibangin maw. In mihing khat a nuntak nadingin Lai Siangtho bang a viewpoint pan bel ahi lo ci cin maw. Leitung a ding bel mihing khat i nuntak leh, i nuntak sungin Lai Siangtho mah zong tawh kikhen thei lo dan mu mai ing ina. Na hoih sem a mipi a ding mate. Na hoih semte mah a Lai Siangtho hi leh outside of the Bible hi phial le maw. Tua mah mihing a nuntak tham mah in mu lel ing. Bang ken ka khan sungin, ka nuntak sungin ah kei a taita khat tawh ka innkuan a ding, ka taihuai a ding mate, ka mipi a dingin bang na khat teitei sem ding ka hiam cih khat bel, i nuntakna khiatna hi ding hi cih khat bel, tua bel bang hun bang ni zongin ah, hoih sa ing mai ah tua khat maw. Lai Siangtho cin na hoih sem, na hoih sep ding cimtak ken cin. Tua dante pawl mah hi a kisem zo lo bek hi na, mi khempeuh in zong a hoih a sak ding uh leh a gen theih ding thu mah hi na, tua sungah zong kei zong tua mah a gen ding pawl hi ing cih sen hi mai kei bang maw. Tua pen nuntakna i a manphatna, meaningful life maw. Tua dingin tuat lel ing. Tua tak ciang ah ei hih theih zahval cih bel amah bai tuamtuam, thu tuamtuam hang zong tua kisem zo kha mah in cin maw. Ei hih theih tantan, kan ta i pilna tantan, i siamna tantan, i neih tantan. Tua hi kei leh na khat peuhpeuh bel, a leitung thu, a Pasian thu hi leh hih i patient mah thupi sa beng aw. Mihing khat in tua patient lian mah tua kinungta hi lel in maw. A patient om kei leh leh khen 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 a kha thu zaw patient mah kisam, leitung zaw patient vive tawh a kinungta hi in maw. Tua khat mah thupi sa hi. Tua hi kei leh patient nei lote, ngimna nei lote a mawk nai cih zah khop in ah a ngimna bel a lo thei lo ci ni maw. Tua ngimna a tangtu san in patient mah zaw kisam hi in maw. Tua patient mah thupi sa hi. Kei bang tua patient lian a ve ka nuntakpih khat pen maw. Tua hi kei leh kei na hih tungsan vai khop bang kei leh kei sep zawh ding baih lo. Kei i chin khawng leh kei i dinmun khawng tua hi ken tel luai maw. Tua hi ciang veina khat pen hi a hong phe velvel, meikuang dan khat a om keuhkeuh hi in ken tua bel kei leh ka kitel lua hi ziau. Tua hi ciang a hih media khawng i Zomi sunga ding a pioneer ci mai ding Mangte pau leng, advance, hi bang cia madawk khat hi nong cih zah khop, nong cih theih nading a zong ken kai cing a sutak ciang a Pasian hong piak hi a ci ngiat kai ve. Ken zong lamdang a sa e. Ken bel a ci ngam. Pasian a sem ka hih man Pasian in hi pen i minam sunga ding a hong piak hi, kei lel tak tungah hong piak hi ci a ken za a za. Uen khan ngeu kai ve. Tua pen kuan kuan hong dong phial le tua bel a tel siset a ci ding. A lamdang pi e, ken zong ka gen dan a thei lo zah khop a hong piangkhia thu ahi maw. A mi khempeuh lamdang sai pung ahi ve. Ama khun tawh kizui a maw. Tuate tu hun dong a la a khun ka bawh zawh loh, ka delh zawh nawn loh bek hi na, hi a media social platform khawng. A tu dong a khahsuah nuam lo cin kai ve. Bang ci leng thuk zaw lian zaw sem ding kiam, khun zun delh zo ding kiam cih pen a note khawng cial nuam hi lai kai ve. Deih taka sem ding cih khawng uk e. Tua cih a dang khat a bel hih media khawng i veite bel Yoga dan khat mai mai. Tua ka gen dan maw. A tua number 4 suai a kisuai pian hin te hi sung a kiat bang lak le bek kikhawl thei nawn lo a hai vai pi ni ka mun taisan meng meng hi ci lianpi na. Lianpi gen mah hin a man hin maw. Sia aw kei hi yoga sungah hi dum so kiat man kei na tak na kiam khiang ni ni hi teo bel ka zi ka ta ba zo lo ni kei te hi ei dei na dan pawl bel. I minam so kizang thei nai lo phot phot ai te maw. Kei na khawl phot ni ning a ci ai ve man. Hi kei ve aw hon zui in a Topa nong pe ding hi ve te hun ho nai te nang delh zo di ve te lau kei ven ka ci hin. A yang man bel. Although ei a te bel ama bai fei di ve hi ni to bel kei ngap nawn ka ci e. Ya. A ci khat a zong bel a man mahmah. Man e ken zong bel. Lot lot pah lele. Hi ei nang a na gen bel man e ong tel siam nge. Na pai in la ei zong ong nung ei zel in aw. Nang pen ka taklam khut nei a ci lian. Lianpi bel ka taklam khut hi zong za in te maw. Ya. Ok. Lungdam in a. Tua le lianpi le a diak in a ka muan phat deuh. Sawt a sem le a citak mahmah Lian Tuang. Hi ZF Zo PDF Zo le na maw. Lawm Lian Tuang tua tegel pen limzat mahmah in, in zong phawk pha deuh in sawtpi mah quality zong nei penpen. Amau editor hong sepsak sungah maw. Lawm Thang Ta cih bang zong amah a uk mahmah hi in. Amah bang tua lian pana tongsan a sep pana zong deih taka inspire na ngah in a hih journalist certificate pi bang tentan bang a kah a buai lian man a ngah e belai ve. Ci le a kikhial lo ding hi a tua man zong bel ukna nei in maw. A yang a tua sawn pi kik bel tongsan in ci zong man zong nial thei lo. Ya. Wow, thupi ei, holim ding bel a bei thei kei. Hi e, kei bang bel ka gen ding lian lai a bawl hi le bel kat ding nak tam mahmah in a. Tom Kim Cing kat phial zong in a honpi mang khat a pha ding tangthu pha zo ding a ka tuat hi in. Haksatna bel kinak tuam a tuni dong in a pawlkhat in a tua dena i gen huhna ngena laihawm nading a beisa i khawl ciang dong a huhna kingen ai maw. Khiatatna in peuhmah long wah Zomi suah kava zawh na thuam ngei lo. Tua ciang ki a khasum piak ding tawh e. Tu pen kuaman hong theihpih lo. Gik lua ahih cianga tua zah dong a kisem hi na tua pen hong theihpih lo ahih mana. Aman sum hong huhna ngen ngen ina tawpna ciang Norway pai hi bang kici zel. Sia Kham Pek Tongsan pui ina Tongsan laihawm nading huhna ngen ngen ina tampi ngah in mi tampi khem ina Norway pai lo hi ci. Sum khawng tu Norway kipai zo del di lo. Maw. Lawmte na ci ve leh America khawng ah nidang in refugee ma khawng in ah puaisa tungtawn in ah teng taya pia in ah pai in Guam lam hong kitawn veve, Mexico kilut ei ve maw. Tua bang dan khawng ah ko lai pen a kilut thei dek dek tak hi lo, America hi lo ahih teh. Europe Norway khawng pen tua bang long vuah pupa khan a zom lo, tu zong om lo lai di. Na ut peuh gen un la, hong ci un la. Kei na tu hi thiat lel ning in kei. Tuni dong a Zomi a ding a hih media printing copy a maw, printed copy ta le bang hi ta le ka zawga ka meikuang ka pheisen pen a bei nai lo hi in. Na ut peuh un pau un a ci le hi ka ci nopna ah haksatna pen tua zah dong a kituak hi in. Ei mite bel ka gen nopna pen ah pahtawi huai khat zong kipahtawi nuam lo. Thupi sa mahmah kei hun lai bang pen thupi kisa mahmah napi in kuamah i pahtawi zong kingah lo. Pahtawina certificate kawi khat zong ngah lo kai ve tuni dong. Ahi hanga ei nung khawnga nung deuh khawnga a sem online khawng pan a hong sem lel khawngte lel cin hi tua bel a sim maw hi keng in maw. Kei thuakna zah a hia huna ka thuak zah khawnga thuak het lo online pan a hi zia ba hi tu ziahziah khawng pahtawina kipia ziahziah e. Maw. Tua hi cianga i mi masa hon khat khawng Siapi Tuan No cih zel mah banga a kimangngilh phawk khah a kinei hol lote lakah zong a kihel a kituat ziau lele. Lai kawi khat zong ken ngah bel lo kua pahtawina zong. Gensiat a kici bel ai ci kithuak hi na. Ya nong dot tawh kizui a bel kong gen behna hi in maw. Eng bel tua bel zong thupi sa khol keng. Nuntakna i a meaningful khat kei Pasian a sem a khat ka hihna tawh hih pen Pasian kei tung piak vision hi, kei tung piak burden hi, patient hi cia ken zaza a timat kipiuh ka hih mana kei lungkim hi lel maw. Hong kiman kei leh hong kikhawlsak kei leh zong kei a khawl tuan lo ding a sem ding ka tu dong a maw. Pawlkhat in pen printed hun hi lo hi sia aw ci. Leitung a printed copy newspaper, The Washington Post te maw. New York Times te, Wall Street Journal te koi a khawl ahi a? Myanmar Land te khawl tuan lopi. Maw, Cimong te a kumza pa khawl lopi. Kawlgam a newspaper printed te khawl maw khawl lo? Khawl dek lo bai. Tua ahih manin online khawng panin a computer pan phone pan lai sim ni, tu hunin la dim lele tua sim hi no copy duadua kha ciang kuaman sim tuan lo zawpi ahi tua pen. Tawm khat khin leh la hi ziau in man ziau ahi ve. A lim teng peuh khin in kuaman lai sim tuan lo. Laibu a bu a bawl bei ngei, bei hun nei lo hi. Thuhilh sia sawm ahi maw? Tua lian ahi ve. Tua ahih manin Sia Thawng No in bawl, kuan bawl, kuan bawl, kikhawl tuan lopi. Tua hi ciang newspaper zong i sim ding mah ahi ve. Library khawng bang hang paipai hi a leh tua computer sungah kisim thei lel a, phone pan kisim thei lel a hi leh. Bang library pai hi a maw? Bang laibu kizuakzuak lai hi a? Gamkhang zo tektek, sazite ah library ah mi pai tektek ahi ve. Tadiangsa pongman taka kiawm lel ahi ve. Tua ahih manin hih bawng a thu thei mel lo, cikmah lai sim ngei khol lo, online khet kala hunah a bawh ziau te in tua hong pau ziau hi lel ahi ve. Ahi na. Mi vanglak cinin tua no nuai a ciangciang te pawl tu kikal khawng hata. He gam thumna gam nihna khawng a i ciak huak a puak lak te pawl in pen. No a te thawng kui a mai mai hite khawng no tadiangsa te khawng kingah nawn lo. Tu hun a cih bel ken a sang zo lo hi mai. Ka cih teh ka khuak a zekai lua le ul model lua hong ci kha in cin. Kei bel a let miau tuan lo. Hi newspaper pen minam khat hi leh bang hang newspaper nei lo ding? Zomite in kua newspaper nei na uh a? I nei kei le tuni dong. Momnote khawng ka gen pah ve maw? A ui phan hi vet lo vai a thu ka genna. Hia hunah siamsin Zangkung siamsinte i patkhiat hin Sia Vung Za Pau te pawl hong nusia khin. A naupa Thomas, ka lawm Thomas in pan. Tawlkhat mah pan A4 size bek ahi ve maw? Tua pen Zangkung khuasung teng ahi ve. Tuni a pen Zangkung na tawm a kikhaksuk, man le kikhaksuk. Zangkung zong a kihawm ahi ve. Tongsan bang pen Kawlpi base in Tonzang ah, Tedim ah maw, Cikha ah, hia Falam Khalkha dong a kihawm ahi ve. Agent a kikoih zihziah. Zomite in tua i neih pen koi ah om a tua val? I patkhiat man koi ah om a tua Zomi tadiangsa? Om vet lo hi lel ahi ve. Tua pen bangzah taka i kiui pha nang a ei a sem mimal khat pen et theih loh man lel le focus na tawh kiui pha ni a taktak a om ngiat lo ahih mana hih pen journal newspaper a semte kua hiam cih pen khutme kuai thei ahi ve. Ei bel tua dan hi lo. A kiui phan tawh ni a tum lel. Pahtawi huaite kipahtawi lo. Mi masate zong kikan khol lo. Khangthakte a popular tu hun a media dan a ahi ziauziaute khong peuh kithei ziau in tu hun thawngte hi ngeingai in a mi masate kimangngilh tam mahmah e maw? Ci khat tawh thu hial nuam hi nge tua nong dotna tawh kisai maw? Ya. Ok. Lungdam in a ding ciangin a hih video man khit ciangin a Norway tawh kisai tawm ci khat minute 5 khawng dong nuam ing in a ko Norway pai lo pawl a dingin a ka muh theih ding dan khat in a. Tua hi leh za nuam peuhmah dia mau zong. Ya. Tua in a tuni lungdam mahmah in a hih Tongsan Media tawh kisai a thu dangdang dot ding Pasian thu zong vai tampi tak om ci ni mah khantoh nam tawh kisai. Siapa tung pai i sin ding tampi om. Tua teng lak panin a tuni i telkhiat pen bang hiam cih leh Tongsan Media lam tawh kisai a thulu nuai a pai nuam i hih man a hih lam a kidong zaw ci ni maw, kidong zaw in a hih sungah nang i bial tawh na zak theih loh khawm le zong mah de, hong ngaidam un la. Tua ciangin a hih teng pan tampi tak in a i luai. Aw, nidang in a 2001 kim pek pan a kei a ding bang hi leh na suah. Ka suah zawh kum thum hi na ka gen na mah. Tua hun pek a pen, tu bang a pen ei pen a kipanpan ci ni maw. Tua leh tuma kum 24 lai khong a ei mi sungah zong hih dan a media lam tawh kisai, information lam tawh kisai pen Pasian in a vei in a passion na pia in a tua pan a a sem zong om khin cih pen khangthak tampi takin zong i phawk ding ut kai ciang a hih podcast a bawl hi hang in a. Tua pen bang bai zong a i kipatna pen na thupi gige maw? Kipatna thupi gige i ciang a, tua pen i mangngilh loh ding le i theih tawntung ding cih deihna tawh hong bawl hi ung in a. Hong etsakte tungah na vekpi lungdam mahmah ung in a, Siapa tungah zong hih dan a Pasian i hong piak passion pen lam khat veivei ciang a Pasian in passion hong pia napi in a a sem lo zong tampi tak om e. Tua hi in a Siapa in a ama tunga Pasian i piak sum ngahna hi peuhmah lo mare, tua pen passion a ngah khat pen ei mite a dingin ah media khai ciang tu in ah hong pai toh pen tun zong aman limtaka hong sem zo nawn lo, hong sem zo nawn lo a, a tawm hong khawl ahi phial zonga pen tua a gah mare a tuhte pen tun bangmah ahi zonga aman a sep nawn lo hang a semsem lai mah a bang hi cih pen gen nuam ing. Bang hiam cih leh amau i tuh mare mi masate hong tuh nate pen tun ei khangthakte in ah bang ci ding hi a, bang tawh kibang hiam cih lampi hong mare, lampi thak a hongte in ah gimtaka hong in ah tua lampi thak banga, tun Japan khawng zong amau a gen uh cianga nidanga banga a pu a pate i haksatna teng pen video khawng tawh ensak zel ci ve. Hi Japan gam pen hi dan ahi ziau hi lo mare, Korea khawng amau tawh a sang a et hun nei ci-in ah kei ka laisinna pawlkhatte amau i tangthu mangngilh lo ding mare. Tulaitaka nuamtaka i om theihna, tulaitaka nuamtaka i kampau theihna, i khuasak theihna pen i pu i pate na nuntakna bangzah na pia a, a banga a sisan uh a naisan uh bangzah na bei hiam cih pen na mangngilh lo ding uh thupi hi cin. Tua cianga Singapore khawng zong nunga Singapore a i mite galkap tumte khawng tawh ka kiho ciang zong tua dan e. Amau hi dana Singapore pen hi dan a piang ziau hi lo. Tua cianga tun nop na sak mahmah hong in ah hi sangin ah a nop lo zaw tampi tak hong thuak to hi bang a piang. Tua kong gen to deuh dana pen media lam tawh kisai zong tun nuamtak i sep theihna le media lam pen i uk theihna pen ei mi sungah mi masa pawlkhat in ah na pisat mai le ding a dana maitang sing hong bel a mare. Tua na va phul to, va phul to to, va phul to to ngah nam peuhmah lo. Tua khaici pen hong po hi cih zong siapa tungah ko khangthakte aitang in ah lungdam mahmah hong cih zong hong gen phapha nuam in ah mailam ah zong ei bat tantan mare, ei mi sungah pen thu khat peuhpeuh information pen i miss ngei lo ding mare, i zekai le pen ei pen a zekai taktak hi ta. Tua hi cianga mi tawh liangko kiki meh tai nop le thu le la zong a kim a i zak kul i theih kul. Gentehna Mangpau thei lo khat in Zolai in lai a ngum le tua le amah zong hih Manglai a kigen khat pen Mangpau thei lo hanga Zolai tawh kigelh peuh le hih information hih thuthak khat pen aman zong ama ding haksa na lo mare. Tua kipan pen sipuai a phit e mare, sumbawlna e bang e hi masa lo. I khantoh nop le hi dana kipan mare tampi tak i hanciam a kul lai hi na. Tua nong siapa in ah hun pia mare nong hopsan pen lungdam mahmah hong ci. Hong gen to deuh dang nong kei zong nuam ing ei. Thucin thutang mah le vai thupi taktak mah hong kuppih thei suak cin maw. Kei bang tua dan khawng ah zong a tongsan nget pan hih leng zong hong senpi lo ding tawh kibang zaw in ken zong sawm ngei khol lo. Ina tongsan bang pan a broadcast a bawl in bang hi leng bel a i bang thu kigen ziau ding hi lel in maw. Hih tongsan i background cih khawng hi bang a media pan a online khawng pan a gen ding bel a sawm ngei lo le nei ngei lo mai kai ve. Tua nong dot bang zong ken thupi sa peuhmah e. In ki-angtang mahmah ing. In tangthu, kei tangthu ahi lo maw. Hih i Zomi a dinga hih sepkhiat khat i tangthu hi ngiat in. Tua pen kei le kei, kei khawm a kipumpiak a na ka sepna pen thuman tak le ahi banga zong gen ngeungeu ngam, zong gen ahi a man aih cia gen thei, gen ngam hi mai kai ve maw. I phutkhak thu hi in kigen nuam lele, gen nuam mahmah. Hi nong kidong ngei khol lo zaw hi in ka cih takah kuaman zong ngawlmawh khol lo ci diam tu hun teh. A hiau in lai bel zong amah om lo limlim aih ciangah a kua in lai a interview hong bawl mawk ding. Ei pen a zong mi kua in interview bawl ding kiam ci hi mawk aih cia ei peuhmah om kha lo in tun nang hong pankhia cin ka theih zawh zong hong bawl masa pen khat zong suak in maw. Ko hampha zawng e. Lungdam e ngei kei zong. Ko hampha peuhmah zawng e. In aih thei le bel tua i kidot bang te pawl le nai gen sa mah bangin ah tongsan kum 25 hong cing le phawkna magazine laibu hoih mahmah quality nei khat bel a bawl sawm hiangin maw. Tua khat a ding ka thungetna pi hi. Deih taka tua bawl ding article tuamtuam hoih taka mipil misiam hong dampih laite khangthak khanglai khangthakte dong a maw. Hi bang om tosak zihziah ding. A kep tak cik mahmah a laibu ding tua bel a kisawm hi. Tua siapa in gen a tongtan a tua khong a zong mede. Hih tongsan zong pen ding a ci dan a, ei mite a mah hih manin mede. ei Zomite a mai manin ah, a man bel bangbang hong gen ken ahi a, kei ngaihsut khat ah pen hi pen i tangthu khat ding le information na ding a ei pen i tangthu masa a gelh te hi manin ah hite khong ah zong pawlkhatte a vei mahmah na om e, a vei mahmah napi in ah a kihel nading a thei lo om mah e. Tua hi ciangin hite laibu bawlna mah e hi, kum 25 cin ah laibu kician takin bawl ding ci man tua sungah thu le la tawh i zongin ah gentehna in ah sum le pai tawh mah e pek khat pek nih kei zong hi pen thupi sa ing cia pen i thupi sakna pen mi thupi sak khat pen nang hong thupi sa lo thei e. Nang i thupi sak khat hong min thupi sa lo thei. Tua hi ciang nang i thupi sak khat pen mi dongdong lo a en thupi sak mah i sep pen a manpha penpen ahi manin ah hi lailam tawh kisai in ah thupi a saten zong siapa tungah zong bang a le kihel thei diam cia kipan mah e, kidong dang zong tampi takin a sepna nuam bang hi cia mah e. Ya. Article i cih samu mah e. Tua kipan zong kizom thei lua, tua kipan kipuak thei lua, nang i lungsim sunga suak bang khat minam a ding. Tua le, tua ni gen nop tampi tawh mah e, mailam ah zong a banban in ah episode a kipan mah e. Siapa Norway khawng a tun khit ciang ahi zongin ah online panin ah zop theih bangin zom in mah e. Mi tawh kisai theih nop tuamtuam le siapa tung pan i sin ding pilna tampi tak zong kidong behbeh lai ni ci in ah tuni Huiva Podcast panin ah Tongsan Media tawh kisai holimna pen tua tawh khawl bal leng mah e sia. Okay. Nam mahmah i le.